Fógra, Would like to remind teams that there are 3 minutes to Amhrán na bhFiann so would substitutes and management please take up their seats in the stand. 3 minutes to Amhrán na bhFiann. Sea, fáilte isteach anseo go Carraig Rúisc, Páirc Seán Mac Diarmada agus an cluiche leathcheannais faoi scór bliana Cúige Chonnacht idir Maigh Eo agus an fhoireann baile Liatroim agus amharcann sibh lá breá anseo againn le hais na coinníollacha a bhí Gaillimh agus Maigh Eo ag imirt in aghaidh a chéile an tseachtain seo caite agus Liatroim sa mbaile iadsan ag imirt den chéad uair sa gcomórtas seo agus Maigh Eo mar a deir mé buacach an tseachtain seo caite i gcoinne na Gaillimhe 1-6 le 1-4 ach beidh siad ag súil le b'fhéidir taispeántas níos fearr i gcúrsaí peile agus an fhoireann baile, bhuel, beidh siadsan ag iarraidh taispeántas níos fearr a thabhairt ná a thug siad i gcoinne Mhaigh Eo i 2018, 1-24 a bhí ann le 1-3 an lá siúd. Ach foireann baile, mar a deir mé, Liatroim agus iadsan ag tosaí agus roghnaithe i rith na seachtaine, an chéad chluiche ag foireann Liatroim agus Brendan McGuckian ina bhainisteoir orthu siúd agus beidh siad ag súil le cluiche maith agus roinnt taithí ag roinnt de na himreoirí seo ar phainéal Liatroma ach a sinsir ach gan mórán acu ar phainéal agus gan aon duine acu ar phainéal sinsir Liatroma don deireadh seachtaine. Dar ndóigh beidh Liatroim ag imirt i gcoinne Londain thall i Ruislip. Ach tabharfaidh mé dhaoibh foireann Liatroma ar dtús agus muid ag breathnú chun cinn ar an gcluiche seo. Dar ndóigh beidh na buaiteoirí ag tabhairt aghaidh ar Shligeach nó Ros Comáin an tseachtain seo chugainn. Ach Liatroim ar dtús agus beidh siad ag súil le cluiche maith ó Conor Flood atá sa gcúl ag Liatroim agus líne lánchúil. Tá Kieran Clancy ag uimhir 3 agus fear atá ag uimhir 6 ansin go Liatroim, sin é Michael McKernan, fear a ghnóthaigh Craobh an Chontae i ngrád na sinsear na bliana seo agus beidh sé ag iarraidh cluiche maith ó Michael McKernan ag uimhir 6. Ag uimhir 5 Brian Donoghue, uimhir 7 tá Jamie McGreal agus ansin lár páirce agus seo áit b'fhéidir a bhí Maigh Eo an-láidir an tseachtain seo caite. Gavin Reynolds atá ag uimhir 8 go Liatroim agus Fergal McLaughlin ag uimhir 9 go Liatroim agus ansin sa líne sna tosaithe. Senan Harte ag uimhir 11 ar 40 slat, fear eile a ghnóthaigh craobh shinsir sa gclub anseo i Liatroim an bhliain seo caite, agus na deartháireacha ag 13 agus 14, Danny McQueeny agus a dheartháir Barry McQueeny mar lántosach. Mar sin, sin foireann Liatroma agus dar ndóigh an chéad chluiche acu siúd. Foireann Mhaigh Eo agus dar ndóigh fuair siadsan an ceann is fearr ar Ghaillimh 1-6 le 1-4 an tseachtain seo caite agus athrú amháin atá déanta ag bainisteoir Mhaigh Eo, Maurice Sheridan ar an fhoireann sin agus an fear a fuair cúl Mhaigh Eo an tseachtain seo caite, Jack Fallon, bhuel, gortú curtha as dhósan agus níl sé ar fáil an tráthnóna seo, gortú curtha as dó agus is dóigh gan ach seachtain idir an dá chluiche an-deacair a theacht ar ais. Mar sin, tosaíonn Seán Morahan ag uimhir 12 ach beidh siad ag súil le lánchúlaí Mhaigh Eo agus an líne lánchúil sin, bhí an-chluiche acu an tseachtain seo caite, Alfie Morrison, Rory Keane agus Conal Dawson agus ansin b'fhéidir laoch na himeartha an tseachtain seo caite, Sam Connellan ag uimhir 6 agus an bheirt lár páirce, Frank Irwin agus Donncha McHugh. Agus an tosaí ansin, Paddy Heenan. Ach fanfaidh muid go mbeidh an tús leis an gcluiche seo, ach éistfidh muid ar dtús le Amhrán na bhFiann. Amhrán na bhFiann mar sin casta agus Contae Mhaigh Eo sna geansaithe dubha atá is dóigh b'fhéidir níos coitianta agus caite go minic acu sa ngrád sinsir le cúpla seachtain anuas agus Liatroim dar ndóigh sna geansaithe gnáthgheansaithe glas agus buí acu siúd. Beidh Contae Mhaigh Eo ag imirt taobh láimhe clé ansin go taobh láimhe deise. Réiteoir an tráthnóna seo, Ronan Hynes, atá ar lár baill agus muid ag súil le coimhlint mhaith le cúnamh Dé idir na cluichí seo. Cé bhéas le Sligeach nó Ros Comáin i gcluiche ceannais faoi scór bliana Chúige Chonnacht i gceann seachtaine? Bhuel, feicfidh muid linn théis an 60 nóiméad nó b'fhéidir beidh píosa lena chois an tráthnóna seo. Slua deas bailithe isteach anseo i bPáirc Seán Mac Diarmada agus iad fós ag tíocht isteach agus an réiteoir ag fanacht go mbeidh. Mír cúil ar fad réidh agus an cath lár páirce thar a bheith tábhachtach. Frank Kirwan agus Donncha McHugh do Mhaigh Eo, bhí siad thar barr an tseachtain seo caite. Frank Kirwan le 2 chúilín ón imirt agus Donncha McHugh é féin ag cosaint go maith. Agus lár páirce do Liatroim, Gavin Reynolds agus Fergal McLaughlin. An pheil caite isteach agus an chéad pheil faighte ar ais an t-am seo ag Frank Kirwan. Breá le Frank a dhul chun cinn agus tugann sé a chéad phas agus é faighte ar ais aige. Sam Conlon, uimhir 6. ag imirt sna tosaithe agus seo fear Cian O'Connell fuair 2 chúilín an tseachtain seo caite déanta go deas ag Cian. Seo an casadh isteach ar an deasóg, casann sé amach fad le Frank Kirwan ach riail na buntáiste faighte agus beidh seans anseo ag Maigh Eo an tús a chur leis an gcluiche seo agus Cian O'Connell, fear Bhaile an Róba sa gcoirnéal ansin, cruthú fadhbanna agus an chéad chic saor faighte aige agus seans anseo ag Maigh Eo anois socrú síos go deas. Cinnte go mbeidh siad an-sásta le an chéad iarracht b'fhéidir thabhairt faoi scór. Agus níl aon bhealach níos fearr ná tús a chur leis an gcluiche le scór. É sin buailte, bhfuil sé cruinn? Tá sé cruinn agus an chéad chúilín aimsithe ansin agus faighte ag Sam Conlon atá ag imirt ar an 40 slat. Agus sin cúilín deas ó ní hé go deimhin ach Frank Irwin a fuair an ceann sin. Eisean ag imirt ar an 40 slat agus an chéad chúilín faighte ag Maigh Eo, tús maith acu. Caipín ag Conor Flood, an ghrian sin a dhul faoi an tráthnóna seo. Ach déanta go deas agus anois tá seans ag Gavin Reynolds dul chun cinn. Reynolds ag breathnú chun cinn, tógann sé solo eile, casann sé ar ais agus beidh Liatroim ag iarraidh freagra anois ar an chéad scór sin, Jamie McGreal. Sásta seilbh na peile a choinneáil. Ag breathnú siar, feiceann sé lánchúlaí leis féin, sin é Kieran Clancy. Agus anois Liatroim, chéad babhta seilbhe acu. Tom Hughes, beidh siad ag iarraidh tús maith a chur leis an gcluiche seo. Bearna ollmhór idir na foirne seo nuair deireadh chaith siad le chéile, dar ndóigh, imreoirí thar a bheith difriúil ach mar sin féin, níl aon dabht faoi ach go mbeadh Maigh Eo ag súil leis an gcluiche seo a ghnóthachtáil. Seo Michael McKernan, mar a deir mé, chuaigh sé craobh shinsir sa gclub na bliana seo caite. Eoin McLaughlin anois. Eoin ag breathnú isteach taobh istigh, feiceann sé spás, feiceann sé an lántosach sin é Barry McWeeney. Barry agus Danny taobh istigh, 13 agus 14. Barry ag breathnú isteach sna súile ar Rory Keane ach Rory Keane sásta a choinneáil taobh amuigh ansin. Agus siar tá sé a dhul. Agus sé ag fanacht le duine eicínt tíocht timpeall air. Ach an iomarca coiscéime tógtha ag an lántosach ansin Barry McWeeney agus cic saor a bheas ann do Mhaigh Eo. Rory Keane. Déanamh go deas ansin ní raibh fuacht ná faitíos air an fear a fhágáil agus anois tá seans ag Maigh Eo dhul ionsaí. Seo Tom Flaherty. Tom Flaherty siar chomh fada le Conall Dawson. Ar ais chomh fada le Donncha McHugh. McHugh faoi bhrú ach éalaíonn sé go deas. Feiceann sé Cian O'Connell taobh istigh ach tá sé fós ag imeacht. Ag suas an spás sin. Faighte ag O'Connell. Fear taobh amuigh leis seo Frank Kirwan a fuair an chéad scór. Ach ní dóigh liom go dtabharfaidh Frank faoi na postaí. Amach chomh fada le Dylan Thornton. Leas-chaptaen na foirne agus Sam Conlon. Is breá leis dul chun cinn. Déanta go deas an chéad ghreamú briste aige agus feall déanta ansin ag Danny McQueenie air agus cic saor a bheas ann do Mhaigh Eo agus níl aon dabht faoi beidh Maigh Eo an-sásta leis an tús seo. Cúilín amháin chun cinn, dtabharfaidh siad faoi na postaí. Cheapfainn go dtabharfaidh, b'fhéidir, Frank Irwin. Feiceann sibh, gan aon ghaoth dháiríre anseo, mar sin má bhuaileann sé cruinn í, beidh sí sách fada. Sin ceann mór ard ach tá sí imithe ar dheis agus ar fóraoil. Ach gan dochar ar bith sa gceann sin. Agus tá mé ag ceapadh go mbeidh Maurice Sheridan, bainisteoir Mhaigh Eo, sásta go maith leis an tús go dtí seo. Coinníollacha iomlán difriúil sa gcluiche seo i gcoinne na Gaillimhe agus sé rá roimh an chluiche tá sé deacair fiú an breathnú siar ar an gcluiche mór na fhoghlaim ón gcluiche mar gheall na coinníollacha. Sin ceann atá imithe amú idir chúl báire Liatroma, Conor Flood agus anois tá Maigh Eo ar tús an athuair leis an imirt seo. Isteach fad le Frank Irwin. Irwin faighte ar ais aige. Is breá leo é sin a dhéanann comhimirt deas. Anois tá Flaherty ag dul ar chos in airde trasna na páirce. Feiceann sé Dylan Thornton leis féin. Dylan anois spás aige. Fear taobh amuigh dhó. Conlon ar ais ag Flaherty. An leaids Mhaigh Eo an-chompordach ar an liathróid. Sin greamú maith déanta ag fear Liatroim ach í faighte ar ais ag Donncha McHugh agus anois faighte ar ais ag Contae Liatroim. Sin an-roimh ionsaí feall déanta an t-am sin ar Eoin McLaughlin agus Liatroim anois ag iarraidh dhul ionsaí. Reynolds ag McKiernan. Agus beidh Liatroim ag iarraidh socrú isteach sa gcluiche seo. Déanta go deas, sin pas cliste isteach sa spás ag Reynolds. Reynolds ar ais chomh fada go leathbhádóir lár na páirce Fergal McLaughlin. Déanta go deas ag McLaughlin sin. Casadh thimpeall. Dhul timpeall ar Dylan Thornton. An sé caillte aige? Níl. Faighte ar ais aige. Agus faighte ag an lántosach Barry McWeeney. Fear an 40 slat Senan Harte. Senan a bhí go maith sa mbabhtaí leathcheannais agus babhta ceannais lena chlub anseo i gContae Liatroma. anuraidh. Ach ní aon dabht faoi sin liathróid deas ansin ag Barry McWeeney. Isteach fad le Jamie McGrail. Ach McGrail faoi bhrú ansin ag ag O'Flaherty do Mhaigh Eo. O'Flaherty déanamh go maith. O'Flaherty déanamh thar cionn ach deir an réiteoir go raibh sé ró an iomarca tugtha ansin dhó agus b'fhéidir go raibh an darna dúinte ag Tom O'Flaherty. Ach níl aon dabht faoi, is breá le Tom O'Flaherty na turnovers sin a fháil agus dhul ar an bhfrionsaí, tugtha go sciobtha ag fear leathchúlaí láir Liatroma. Sin pas scaoilte agus í faighte ar ais ag Flaherty díreach ag caint faoi na turnovers sin faighte ag Frank Irwin. Irwin breathnú chun cinn, fear taobh istigh le Cian O'Connell, gan mórán rogha ag Cian O'Connell, tugann sé pas láimhe ag Donncha McHugh. Tá luas leis an gcomhimirt seo, Callanan isteach chomh fada le O'Connell, sonc isteach sa gcliabhrach faighte, díreach isteach sa gcliabhrach ansin ag Cian O'Connell agus cic saor a bheas ann agus díreach ar imeall an stua ach an comhimirt láimhe sin ag Maigh Eo, luas ar bhfrithionsaí agus deacair ag Liatroim filleadh siar agus beidh cic saor anseo ag Cian McHale. An ciotóg do McHale agus ceann deas dhó díreach ar imeall stua. Faoina bhfuileann sé, tá sé taobh istigh den stua ach tá sí sin taobh istigh de na postaí. Tá agus í seolta thairis an trasnán. Mar sin an chéad scór faighte ag Cian McHale. 2 chic saor ag Maigh Eo go dtí seo. Ach rud is tábhachtaí go bhfuil siad 2 chúilín chun cinn agus cúl báire Liatroma Conor Flood. An caipín speiceach ag teastáil uaidh mar tá an ghrian sin ag dhul faoi. Amach go lár na páirce, suas a théanns Reynolds. Preabann sí amach as a lámh agus í faighte ag an lánchúlaí ansin Kieran Clancy. Clancy socrú síos agus anois Liatroim gan mórán seans acu go dtí seo. Aon ionsaí a dhéanamh ar chúl Mhaigh Eo. Ar ais ag an cosantóir le cois ná Danny McQueenie. Danny. Chomh trasna chomh fada le Mark Lenihan an t-am sin, ach ar ais chomh fada leis an lánchúlaí agus Liatroim, bhuel, feiceann sibh Maigh Eo sásta an taobh sin den pháirc a ghéilleadh feadh píosa. Faighte McLaughlin, déanta McLaughlin chomh fada le Reynolds, ag iarraidh Reynolds a fháil ag tíocht ar an ngualainn an t-am sin ach caithfidh siad dul siar agus isteach fear leis an 40 slat Senan Harte. McLaughlin. Tá seans ag McLaughlin dhul thimpeall ar Aidan Cosgrove. Casann sé isteach go deas pas láimhe deas ach díreach tríd an lámh a théann sé an t-am sin agus arís Maigh Eo dhul ar an bhfrithionsaí agus í faighte ag Frank Irwin agus bhuel b'fhéidir feall cliste an t-am sin agus leaids Liatroma ag filleadh ar ais. Ach gan aon deifir ar Mhaigh Eo go dtí seo agus am acu breathnú chun cinn. Donncha McHugh, fear Chaisleán Uí Mhistéalaigh Chaisleán an Bharraigh agus an leathbhord faighte ag McHugh arís. Taithí sinsir dar ndóigh ag beirt lár páirce Mhaigh Eo. Tá Flaherty anseo leis féin. Tá spás ag Flaherty dul chun cinn. D'iarr sé faoi na postaí O'Flaherty ceathracha slat amach. Tá sí sin go hálainn ar fad ag Tom O'Flaherty, fear Achadh Mhóire agus bhfuil spás aige. Thug sé faoi na postaí agus í seolta thairis an trasnán. 3 chúilín ag Maigh Eo agus tús iontach curtha acu leis an gcluiche seo. Cúl báire anois, chuaigh sé amach fada Conor Flood, cúpla ceann sin cic amach, botún déanta aige agus í faighte ag Sam Callanan. Maigh Eo anois ag breathnú ocrach isteach fada le Conall Dawson, fear Chathair na Mart. Bhí Dawson é féin ag iarraidh tabhairt faoi na postaí blocáilte déanta agus tiocfaidh sí sin isteach i lámha an chúl báire agus Conor Flood ag tíocht amach leis agus tugann seisean an phas láimhe agus bhuel Liatroim faoi bhrú anseo déanta go deas acu éalú amach as sin agus déanta go maith ag Cian Singleton ansin go Liatroim. Ní feall amháin ach 2 feall déanta air. Reynolds go lár páirce. Amach fad le Brian Donoghue anseo ar an chlún. Donoghue faoi bhrú, greamú láidir déanta ar Donoghue ach déanann sé go maith ansin an cré-ghreamú sin a bhriseadh. Anois tá Jamie McGreal. Tá luas lasrach ag McGreal. Isteach fad le McWeeney, Danny. Eisean faoi bhrú agus cosaint mhaith déanta ag Maigh Eo ansin sna tosaithe. Cian McHale ag greamú láidir agus tá siad ag cur brú ar an liathróid sin. Ach Liatroim ag déanamh go maith ach tá an ionsaí seo an-mhall agus deacrachtaí ag Liatroim dháiríre an pheil a thabhairt leo. Ach Michael McKiernan, anois an gcuimhneoidh sé tabhairt faoi na postaí, ní thabharfaidh, tabharfaidh sé gearr é. McLaughlin. Tá spás sa lár má tá McLaughlin in ann dul tríd ach sin greamú maith déanta ag Fintan Kelly ach théann sé fad le McKiernan. McKiernan leis an gciotóig, bhfuil sí sin, leis sí titim i mbéal an chúil, dorn curtha léi, bhfuil sí isteach sa gcúl, ní, ar dheis agus bhuel, bhí mí-ádh ceart ansin, sin an tús b'fhéidir, an píosa go beag gnáth agus bhuel, chuir Conor Quinn dorn léi, theangaigh sé léi go deas ach cheapfainn go raibh Brian O'Flaherty sásta go raibh sí a dhul ar taobh láimhe deise den posta agus bhuel, sin an chéad uair go bhfaca muid an pheil a dhul isteach díreach isteach i mbéal an chúil ansin agus ní aon dabht faoi gur éirigh le Conor Quinn, fear Bhuathail, dorn a chur léi. Agus bhuel botún taobh eile agus Maigh Eo anois ag tabhairt leo seilbh na peile ó Brian Flaherty is í faighte anseo ag Fergal McLaughlin. Ba bhreá le Contae Liatroim anois cúilín a aimsiú. Lena fhéin a shocrú síos. McLaughlin tabhairt faoi na postaí. An ceann sin breathnú ard. Bhfuil sí cruinn? Tá maor amháin ag rá nach bhfuil agus sin an maor atá tábhachtach agus d'éalaigh sí ar chlé. Sin 2 ionsaí anois i bhfad níos fearr ag Liatroim agus Brian O'Flaherty. I bhfad níos éasca do na cúl báirí agus O'Flaherty an tseachtain seo ná mar a bhí sé. an tseachtain seo caite. Agus tús maith ag Maigh Eo. 2 chúilín as ciceanna saora agus an ceann gleoite sin ó Tom O'Flaherty. Anois Brian O'Flaherty, dtiocfaidh sé fada, an ngéillfidh Liatroim an cic amach, géillfidh siad an cic amach sin agus í faighte ag fear Chathair na Mart, Conall Dawson. Déanta go deas, ach nuair a ghéilleanns tú an cic amach, tá tú ag tabhairt seans go leithéide Sam Conlon a dhul chun cinn agus is breá le Sam a dhul chun cinn. Aidan Cosgrove, fear eile an-chompóirteach ar an liathróid. Na Heneghan, Paddy Heneghan, lántosach Mhaigh Eo, ní fhaca muid mórán dhó go dtí seo. Tugtha glan den talamh ansin ag Donncha McHugh agus bhfuil Liatroim in ann luas a chur leis an gcluiche seo? Réiteoir Ronan Hynes ag rá clabaireacht ag leaids Mhaigh Eo. Sin ceann isteach sa spás ag iarraidh an lántosach. Éiríonn leis í a choinneáil an chéad uair ach déanta go deas í faighte ar ais ag lánchúlaí Mhaigh Eo ansin agus sin deá-chosaint ar fad déanta ag Alfie Morrison agus sciobtha thógann Alfie Morrison í chomh fada le O'Flaherty. Breathnaíonn Flaherty chun cinn. Ar chlé feiceann sé Fintan Kelly, O'Flaherty. Sin liathróid spéisiúil isteach ag iarraidh Heneghan a aimsiú. Bhfuil sí faighte ag Heneghan. Tá sí faighte ag Heneghan. Bhfuil feall tugtha do Heneghan? Níl. Agus cosaint mhaith déanta ag Ciarán Clancy ansin go Liatroim ach bhfaca sibh an léargas a bhí ansin ag Tom O'Flaherty. B'fhéidir go raibh seans aige a chúilín féin a thógáil. Thriail sé Heneghan a chur isteach sa spás agus, bhuel, beagainín mí-ádh go leaids Mhaigh Eo ansin ach caithfear a rá gur lánchúlaí Liatroim Ciarán Clancy, rinne sé go maith. Seo fear eile atá ag imirt sa líne lánchúil ansin go Liatroim, sin é Cian Singleton. Agus cic saor meáilte aige. Amach fada le Mark Lenihan. Ach tríd an lámh atá Liatroim a dhul chomh minic. Tom Hughes an t-am seo. Chéad uair le píosa. Pas coise amach fada le Senan Harte. Caithfidh sé a dhul ar ais chomh fada le Hughes. McLaughlin. Agus amach fada le Gavin Reynolds arís. Fear amháin taobh istigh leis féin, sin é Quinn a fuair Darren Lane leis an liathróid níos túisce. Anois tá sí faighte ag Michael McKiernan. McKiernan ag iarraidh pas a chur isteach sa spás. Sin ceann deas anois, seans anseo ag Contae Liatroim tabhairt faoi na postaí. Amach chomh fada le McKiernan arís. Bhfuil sí sin cruinn ag McKiernan? Sin scór álainn ar fad ag Michael McKiernan leis an gciotóg agus, bhuel, bhí an uillinn sin géar ach chuir sé thairis an trasnán agus sin sárchúl chúilín ag fear atá ag imirt ag ionad uimhir a sé ach é imithe suas sna tosaithe ag an ionad sin agus í seolta thairis an trasnán. Agus 2 chúilín anois idir na foirne agus socróidh sé sin an fhoireann baile síos. Brian O'Flaherty a thógfas an cic amach seo. Ar deireadh ghéill Contae Liatroma ach an réiteoir ag rá. An réiteoir ag rá gur cic saor atá ann ar imeall an stua. Agus leaids Liatroma ag croitheadh na lámha agus sin rud, dar ndóigh, nach bhfuil ceadaithe ó chiceanna saor ná go deimhin ó chiceanna amach. Anois an fear lár páirce Donncha McHugh. Leathbhád ar lár na páirce. Irwin, is breá le Irwin a dhul chun cinn, fuair sé 2 chúilín gleoite i gcoinne na Gaillimhe. Isteach chomh fada le Cian O'Connell. Cian O'Connell ag tabhairt faoi leis an deasóg, í sin seolta thairis an trasnán. Scór álainn simplí ag Maigh Eo. Fear lár páirce amháin chomh fada le fear lár páirce eile. Isteach ag an fear atá ag imirt sa gcoirnéal. Sin é Cian O'Connell agus leis an deasóg thar an trasnán. Scór álainn ansin ó fear Bhaile an Róba. Sin cic amach deas ag cúl báire Liatroma, Conor Flood, amach fad le McKiernan. McKiernan, déanta go deas aige anois, tá seans ag Liatroim a dhul ann. Seo le Cian Singleton. Tá spás amach roimhe, O'Connell ag iarraidh dhul ar ais air. Déanta go maith ag Singleton ach í preabtha amach as a chuid lámha. Sí faighte ag Liatroim, tá sí faighte ag an lántosach arís. An lántosach, Barry McWeeney. An láidreacht b'fhéidir ar an liathróid sin aige agus greamú deireanach sin ag cur isteach ag fear Liatromach. Faighte ag Heneghan. Heneghan amach fad le Conlon. Ní fhaca Conlon ar dtús é ach fear cliste é Conlon agus chonaic sé an liathróid an dara huair. Sam Conlon. Taithí sinsir aige. Amach fad leis an bhfear atá taithí sinsir sin Frank Irwin. Ar ais ag Irwin. Is breá leo na triantáin beaga sin a úsáid. Irwin ag breathnú isteach sa spás. Ní bheidh marc anseo má éiríonn leis í a choinneáil istigh. Ní éireoidh leis í a choinneáil istigh, ceapaim. Cian McHale coinnithe isteach istigh go hálainn aige. McHale ag casadh ar an gciotóg. Ag cuimhniú ar na postaí. Amach fad le Seán Moran. Seán a thosaigh in áit Jack Fallon an tseachtain seo. Jack gortaithe. Sé a fuair an cúl cinniúnach sin i gcoinne na Gaillimhe. Caithfidh Maigh Eo dhul amach arís chomh amach fad le Sam Callinan. Callinan ag briseadh an líne cosanta sin, pas láimhe cliste amach chomh fada le Donncha McHugh. McHugh ag tabhairt faoi na postaí. McHugh ag breathnú cruinn. Bhfuil sí seolta? Tá sí sin seolta thairis an trasnán agus an bhfuil an beirt lár páirce anois théis cúilín a aimsiú go Mhaigh Eo ach Callinan ag briseadh an líne cosanta sin, an pas láimhe amach sa spás agus scór álainn eile ag Maigh Eo na leaids lár páirce agus ceann an duine acu, ceann ón imirt ag McHugh agus ceann ó chic saor ag Irwin. Anois Maigh Eo ag géilleadh an chic amach sin. Agus Liatroim arís ag taisteal leis an pheil an t-am sin McKernan. Ach gan luas acu go dtí seo leis na hionsaithe seo ó McLaughlin. Faoi scáth an tseastáin an taobh sin. Faighte ar ais ag McLaughlin an uair seo. Faoi bhrú damanta ag Donncha McHugh. Láidreacht McHugh ansin le brath sa ngreamú sin. Ceann dainséarach suas san aer ach í faighte ag Fergal McLaughlin agus déanta go maith ag McLaughlin. Seilbh na peile a choinneáil ansin. Faighte ag an bhfear dan slat, Senan Harte. Senan ag cuimhniú tabhairt faoi na postaí ach triúr de leaids Mhaigh Eo fós ag imeacht leis agus preabann sí amach as a lámh agus síorchosaint agus brú ansin ar fear Liatroma. Agus í faighte ag Paddy Heenan anois an lántosach. Fillte ar ais amach fad le O'Flaherty. Agus tá inneall aisteach ag imreoir uimhir 10 Mhaigh Eo, O'Flaherty, tá sé chuile áit. Seo fear eile atá inneall maith aige, seo le Sam Canavan, dul chun cinn, amach fad le Dawson. Dawson, pas láimhe, Maigh Eo, dul chun cinn. McHugh, McHugh taobh leis, tá Seán Moran, tabharfaidh Seán faoi na postaí ach an ceann sin, preabfaidh sí isteach i lámha Conor Flood agus seans ag Liatroim anois dhul ar ionsaí. Ach arís, tógann sé An fhad a thógann sé ar Liatroim éalú amach as a leath féin, seans ag Donncha McHugh agus leithéidí Conall Dawson filleadh siar. É seo níos fearr ag Tom Hughes. Amach fada leis an fear a fuair an cúilín go Liatroim sin é Michael McKernan. McKernan déanta go maith. Seo fear tá luas aige. Isteach fada leis an lántosach arís. Preabann sí amach as lámha an lántosach. An uair seo tá feall déanta air agus an réiteoir ag rá gur feall déanta aigesan. Agus cic saor a bheas ann go Mhaigh Eo. Lucht leanta Liatroma míshásta leis an gceann sin. Cheap mé féin gur cic saor isteach a bhí ann. Ach í faighte ar ais ag Sam Canavan. Sam Canavan dul chun cinn, gan aon rogha aige, caithfidh sé casadh siar agus í faighte ag Cian O'Connell. Seasann Cian, ní minic molta. Faighte ar ais ag Heenahan. Heenan cic pas deas álainn trasna an pháirc. Dylan Thornton. Thornton b'fhéidir ciúin go dtí seo. Fear atá sa gcoláiste in IT Shligigh. Sin pas deas chomh fada le Aidan Cosgrove, an réiteoir ag rá gur chaith sé an pheil sin agus anois tá seans ag Liatroim dhul ar ionsaí. Senan Harte, spás ag Senan Harte, tá sé 65, tá sé 50, tá sé ag dhul ceathracha ach tá fear taobh thiar dhó, sin é Aidan Cosgrove ag ísliú suas an talún an t-am sin ach faighte ar ais ag an lántosach Barry McWeeney, tabharfaidh Barry McWeeney faoi na postaí, an ceann sin ard na maoir cúil, níl siad cinnte faoi agus ar dheis agus ar fóraoil, leaids Liatroma ag cur ceist ar an réiteoir Ronan Hynes an raibh sé thar an trasnán, ní dóigh liom go raibh. Ach le bheith féaráilte do na maoir cúil, tá an ghrian sin a dhul faoi agus é deacair. Ach cheithre chúilín idir na foirne agus le bheith féaráilte do Mhaigh Eo, gan mórán seansanna caillte ag Maigh Eo. Ach cúpla ceann imithe ar fóraoil ar Liatroim. Tom O'Flaherty arís. McHugh, fear Chaisleán Bharraigh. Isteach chomh fada le fear Bhéal an Átha, Frank Irwin. Irwin chun cinn. O'Flaherty taobh leis. O'Flaherty ag fáil an liathróid. Isteach cliste, isteach sa spás. O'Connell. O'Connell ag iarraidh éalú taobh istigh an t-am sin Cian Singleton. Déanta go maith ag Singleton casadh siar. Leathbhlocáilte. Tá sí thuas san aer. Bhfuil sí ag taisteal? Tá sí ag taisteal i mbéal an chúil agus dainséar ansin ach déanta go maith ag fear Liatroma Conor Flood agus rinne sé go maith ansin mar bhí Cian McHale ag tíocht isteach ansin ag iarraidh b'fhéidir dorn a chur léi. Spás anois ag Liatroim. Dhul chun cinn. McLaughlin. Sleaschéim álainn de McLaughlin. Liathróid álainn isteach sa spás anois ag Tom Hughes. Hughes ag iarraidh Brian Donoghue a aimsiú. Brian déanamh go maith. Casadh, casadh siar agus uair amháin eile. Ceann thuas san aer agus áit a bhí Liatroim iliomad stua. Caithfidh siad tosú arís. Seo é Fergal McLaughlin, ceann mór dainséarach i mbéal an chúil. Sí sin thairis an trasnán. Sin scór an lae ag McLaughlin. Fergal McLaughlin. Cheapfainn go mb'fhéidir go mbeidh sé ag tabhairt faoi a chur isteach i bhfad leis an lántosach ach thaistil sí thar an trasnán. Sin scór álainn le ciumhais na bróige ag Fergal McLaughlin go Liatroim agus an bhearna sin laghdaithe go 3 chúilín arís. Agus, bhuel, thug sé misneach an ceann sin mar bhí cúpla ceann curtha ar strae ag Liatroim go dtí seo. Ach fear Mhaigh Eo atá gortaithe, an réiteoir ag rá gur féidir leis an imirt leanacht ar aghaidh. Agus bhuel, muid ag tarraingt le b'fhéidir 20 nóiméad. Agus 3 chúilín idir na foirne. Ach tá spás anseo aige Aidan Cosgrove. Cosgrove breathnú chun cinn. Feiceann sé Cian O'Connell taobh istigh, caithfidh sé casadh siar. Rory Kane, fear Gaeil Mhaigh Eo. Ar ais ar fad le Frank Irwin. An méid seilbh a bhíonns Irwin agus i McHugh lár páirce sé dochreidte. Seo é a fear Sam Callan. Fear a líonann an t-uafás seilbhe go Mhaigh Eo. Fós ag imeacht Callan. Tá fear taobh istigh dhó. Tá Thornton taobh istigh dhó. Ní thabharann sé pas. Cuireann sé thar an trasnán agus í seolta thar an trasnán ag Sam Callan. B'fhéidir go raibh seans aige dhul chun cinn ach sin an luas agus an cumhacht atá ag fear, bhuel, fear sinsearach Mhaigh Eo ach fear atá ag imirt anseo don faoi scór bliana, Sam Callan. Agus treabhadh leis chun cinn agus í seolta leis an deasóg thar an trasnán. Flood agus an chéad uair b'fhéidir Maigh Eo anois ag brú suas ar an gcic amach. Caithfidh Flood a dhul amach go lár na páirce. Fir mhóra amuigh ansin ach í gnóite ag Maigh Eo agus í faighte anseo ag Aidan Cosgrove. Am ag Aidan Cosgrove dhul síos ar an liathróid. Conall Dawson. Amach chomh fada le Dylan Thornton. Agus uair amháin eile Frank Irwin. Agus Maigh Eo sásta seilbh na peile a choinneáil agus ansin luas a chur leis. Coinneáil peile oscailte, lag-iarracht ansin agus an t-ádh dearg ansin le Conall Dawson. Bhfuil feall déanta air? Ní, deir an réiteoir agus seans ag Liatroim anois dhul chun cinn. An pheil faighte acu. Eoin McLaughlin siar agus bhuel nuair a úsáideann Liatroim luas sa gcluiche seo. Tá seans acu ach nuair a fhanann siad le Contae Mhaigh Eo a dhul siar, bíonn deacrachtaí ann. Sin liathróid álainn isteach sa spás. Danny McWeeney amach roimh a fhear. Déanta go hálainn. Sin liathróid álainn chomh maith faighte agus an marc tógtha ag Jamie McGreal. 2 chic phas agus spás faighte ag Jamie McGreal agus seans anseo aige. Liathróid álainn le bheith féaráilte ag McWeeney. Agus McGreal, caithfidh sé deifir a dhéanamh sa gceann seo, bhfuil sí seolta thairis an trasnán, níl, ar chlé agus ar fóraoil agus seans eile curtha amú ag Liatroim. Ach an ionsaí sin i bhfad níos fearr ná go leor de na cinn eile a bhí acu. Ach an bhearna sin de cheithre chúilín fós ann agus lucht bainistíochta Liatroma, Brendan Guckian, Pádraig McGourty, Jimmy Guckian agus Kevin Ludlow. Tá mé ag ceapadh go mbeidh siad sásta go maith go dtí seo. Bhfuil siad ag cruthú seansanna ach Maigh Eo níos cliniciúil, níl aon dabht faoi. Brú ansin agus an cic amach gearr tógtha ach Seán Moran compordach go deas ar an liathróid sin agus i bhfad níos éasca ag Maigh Eo éalú amach as a líne as a leath féin. Dylan Thornton faighte anseo ag Fintan Kelly, captaen Ollscoil na hÉireann Luimnigh in foireann chéad bhliana nó Freshers agus amach chomh fada le Aidan Cosgrove ach an ceann sin thuas san aer ag Cosgrove 5 ag 7 agus an dá imreoir ag uimhir 7 as a chéile, fear amháin as Liatroim ag cur ceann amú agus an ceann sin ag Maigh Eo ach Fintan Kelly as na Dáibhéidí ciúin go maith a dhul chun cinn sa gcluiche seo. go dtí seo. Sin cic amach deas ag Conor Flood amach fad le Brian Donoghue. Donoghue amach fad le Singleton. Cian Singleton, is breá leis a dhul chun cinn ach tá sé cumasach chun ach brú ansin agus é faoi bhrú ag Conall Dawson. Réiteoir ag rá go an iomarca brú air agus cic saor a bheas ann go Liatroim. Conor Quinn ag tíocht amach agus D'fhan sé leis an gceann seo sin sár-chic ansin ag Quinn le bheith féaráilte dó agus a dhul chun cinn. Faoi bhrú an t-am sin tá Tom Hughes, Tom Hughes agus an bhróg curtha isteach ag Hughes agus anois tá seans ag Maigh Eo dhul ar ionsaí. Brian Donoghue ag iarraidh an t-am sin Cian O'Connell a aimsiú ach, bhuel, ní fhaca sé le féaráilte, ní fhaca sé Mark Lenihan, an cosantóir le cois ag Contae Liatroma thiar ansin agus faighte ag Cian Singleton. Liatroim, déanta go deas, éalú amach an taobh seo. Siod é Brian Donoghue, dhul chun cinn. Déanta go maith ag Donoghue, greamú láidir ansin ag a céile comhraic, Fintan Kelly. Agus cuireann sé brú ar Liatroim dhul siar. Agus, bhuel, tá siad thiar ina líne 45 féin arís. Singleton, pas láimhe isteach go lár páirce. Donoghue. Agus Donoghue, sin lag-iarracht ansin ag Donoghue agus caithfidh sé, cuirfidh sé brú ar Michael McKiernan agus caithfidh sé dhul siar an bealach ar fad agus feiceann sé Tom O'Flaherty. Bhfuil sé in ann dhul thimpeall ar Tom O'Flaherty? Ní rud éasca é. Flaherty cosaint go maith ag úsáid an taobhlíne mar chosantóir sa mbreis an t-am sin agus Maigh Eo ag cur brú ar Contae Liatroma anseo. Deacrachtaí acu éalú amach. Sin pas dainséarach ansin amach go lár páirce Gavin Reynolds déanta go maith ag Reynolds seilbh na peile a choinneáil ach faoi bhrú. Anois tá seans ag Paddy Heenan seo dhul chun cinn. Heenan, d'éirigh sé faoi chúl. Tá fear taobh leis, taobh leis agus sin é fear lár páirce Frank Irwin. Frank Irwin thar an trasnán, scór álainn ansin. Heenan b'fhéidir ag iarraidh an pheil a fháil ar ais ach Irwin thar an trasnán agus í seolta go deas éasca ansin ag fear na Mistéalaí thar ag ag fear na Mistéalaí isteach fad le fear Bhéal an Átha agus í seolta thar an trasnán agus bhuel An turnover sin, bhí daoine ag caint air, an-an-dainséarach, b'fhéidir go raibh seans, bhuel cinnte bhí seans ag Maigh Eo ar chúl ansin ach na cúilíní, bhuel tá siad ag comhaireamh ar chlár an scóir agus an bhearna sin méadaithe anois go chúig chúilín. Ach chonaic sibh nuair chuir Maigh Eo an brú ar Liatroim ar a líne 45, deacrachtaí ag Liatroim ansin éalú amach as agus beirt de na himreoirí agus cóir leighis a fháil acu, fear Mhaigh Eo, sin é Cian McHale. Agus do Chontae Liatroma, sin an lánchúlaí Kieran Clancy. Agus, bhuel, 1-24, 1-3 a bhí ann cúpla bliain ó shin, in 2008 agus cuimhne, 1-6 a d'éirigh le Maigh Eo a fháil i gcoinne na Gaillimhe an tseachtain seo caite i gcoinne 1-4 ach, bhuel, leis na coinníollacha sin, bhí sé thar a bheith deacair scóranna a aimsiú. 7 gcinn faighte acu go dtí seo. Agus arís, uair amháin eile, na leaids lár páirce, Irwin agus McHugh, ag déanamh go maith agus, bhuel, Tom O'Flaherty, cluiche maith imrithe aige go dtí seo. Anois, Flood, Conor Flood, cúl báire Liatroma, ceann gearr, déanta go deas aige, faighte ag Kieran Clancy, a bhí gortaithe cúpla soicind ó shin. Clancy. Tríd na lámha anois ag Jamie McGrail. Jamie, greamú ard déanta ar McGrail. Bhfuil buntáiste faighte aige? Níl, deir an réiteoir. Beirt de leaids Liatroma i mullach a chéile agus an réiteoir ag rá gur thug sé an iomarca coiscéimeanna agus, bhuel, cheap mise go raibh feall b'fhéidir déanta ar McGrail ar dtús. Ansin bhuail McGrail agus Conor Quinn faoi chéile agus, bhuel, is dóigh gur bhain siad an rogha go Cian Singleton ach an pheil ar ais ag Maigh Eo agus Fintan Kelly. Alfie Morrison, Morrison ag seasamh ach éiríonn leis í a fháil ar ais agus an pas curtha i bhfearas chomh fada le Irwin. McHugh agus Thornton agus na pas láimhe agus feiceann sibh arís an luas díreach nós a bhíonns leaid Mhaigh Eo a dhéanamh i ngrád na sinsear. Ruairí Keane ag imirt ag uimhir 3 ach lánsásta dhul chun cinn agus í faighte ag McHugh arís mar Dawson. McHugh líne ceathracha 5 taobh leis, fear saor, Cosgrove isteach anseo chomh fada le McHale. McHale amach, rogha an t-am ar fad ag Maigh Eo pas láimhe a thabhairt nó an cic pas a thabhairt agus Conall Dawson, Callan, Irwin, spás acu arís, á choinneáil deas leathan ag Morrison. Morrison ag breathnú isteach, feiceann sé Heneghan, Heneghan ag iarraidh dul chun cinn. Heneghan b'fhéidir ag imirt ar an líne leath-thosach den chuid is mó den chluiche seo. Faoi bhrú ansin a bhí Conall Dawson ach d'éalaigh sé go deas agus an coisíocht deas ansin ag Dawson. Heneghan leis an gciotóg trasna na páirce. Ooh, tá an t-am sin le Cosgrave, bhí sí le preabadh. Ach arís leathan atá Maigh Eo. Liatroim ag cosaint níos fearr anseo. Ach gan mórán brú ar an pheil acu san ionsaí seo. Fintan Kelly, am aige a chloigeann a chur suas. Fós ag imeacht, Kelly déanamh go deas. Bheadh a fhios agat go raibh gaol aige le iar-imreoir Mhaigh Eo, Colm Boyle, agus sonc sa droim ansin deir an réiteoir agus, bhuel, Tom O'Flaherty, bhí sé istigh leis féin agus dháiríre bhí an pheil ag dhul an rása sin ar ghnóthachtáil idir é féin agus an fear atá ag caitheamh geansaí uimhir 10, Eoin McLaughlin, ach sonc beag sa droim agus cic saor agus leis an dea-chosaint ar fad a bhí déanta ag Liatroim, beidh cic saor bog go maith anseo ag contae Mhaigh Eo agus tiocfaidh Cian McHale amach. Cúilín amháin faighte aige go dtí seo. Tiocfaidh seisean amach agus bhfuil sé in ann an dara cúilín a aimsiú as na ciceanna saor. Agus chuirfeadh sé seo sé chúilín idir na foirne. McHale go hálainn, stíl beag deas aige agus an dara cúilín faighte ag Cian McHale ach níl aon dabht faoi go b'in cic saor bog agus má tá tú ag iarraidh bheith ag cosaint mar sin ní féidir leat na seansanna sin a thabhairt uait. Anois, Flood arís. Amach go lár na páirce, ceann mór ard. Fear lár páirce Fergal McLaughlin gnóite aige agus preabann sí amach í faighte ag Sam Callan. Sam Callan, feiceann sé taobh istigh, tá Heenan istigh leis féin agus í faighte ag Heenan an t-am seo. Heenan isteach fada McHale, díreach théis cúilín a aimsiú McHale a dhul chun cinn, bhfuil feall déanta, níl deir an réiteoir. Pas láimhe go cróga ansin le Fintan Kelly ach an réiteoir ag rá nach raibh sé a bhróg faoi agus na himreoirí ag déanamh go maith ansin. Anois, an réiteoir ag caint le. Fear Mhaigh Eo, cheapfainn. Anseo dhul á chaitheamh isteach. Agus ag caint an t-am sin le Eoin McLaughlin. Agus, bhuel, sin botún ag leaids Liatroma déanta go deas ag fear lár páirce gnóite go deas. Anois tá seans ag McKiernan. Fuair sé cúilín breá cúpla soicind ó shin. An réiteoir ag cur stop agus cic saor. Cé go bhfuil McKiernan i mbun seilbhe agus, bhuel, tugann sé sin seans go Mhaigh Eo filleadh siar ach faighte ag Gavin Reynolds. Réiteoir ag 'spáint tic beag go Frank Irwin. Ní dóigh liom go gcuirfidh seisean isteach ar fear Mhaigh Eo agus tá ionadaí ag teacht isteach, fáil faoi réir anseo go Mhaigh Eo agus sin é uimhir 23, Paul Walsh. Tháinig seisean isteach an tseachtain seo caite. Anois Kieran Clancy ag dhul faoi bhrú ag Maigh Eo agus tá siad faoi bhrú ag Maigh Eo an t-am ar fad nuair atá Liatroim ag dhul chun cinn. Reynolds siar ach an t-aon rogha uaireanta a bhíonn ag Liatroim ná dhul siar. Preabann sé amach. Anois tá Sam Callan. Níl duine ná deoraí idir Sam agus an gcúl. Tá Sam, ó, teannán na hioscaide, cheapfainn. Sam Callan bocht agus, bhuel, bheadh trua ag imreoir ar bith mar bhí sé, bhuel, ní raibh duine ná deoraí idir é féin agus an chúl agus teannán na hioscaide ag cur as dó agus an pheil caillte aige ach sin trua go fear óg Mhaigh Eo mar, bhuel, cheapfainn dá bhfaigheadh sé an pheil sin isteach ina chuid lámha go raibh sé a dhul chun cinn. Agus b'fhéidir go raibh cúl ar intinn aige agus an réiteoir ag cur stop leis, cé go bhfuil cic saor anseo ag Liatroim. Sé uimhir 13 a bheas ag fágáil páirc na himeartha anseo go Mhaigh Eo, Cian McHale. Ach cheapfainn go bhfeicfidh muid ionadaí eile mar cheapfainn go teannán na hoscaide ag cur as anseo go Sam Conlon. Paul Walsh ag tíocht isteach go Mhaigh Eo. Cé go bhfuil Cian McHale théis 2 chúilín a aimsiú. Ciceanna saora an dá cheann. Agus Conlon, bhuel tá Conlon fanta ar an bpáirc. Beidh 2 nóiméad d'am chúitimh gortaithe againn. Agus bhuel b'fhéidir nach teannán na hoscaide atá ann ach níl sé ag siúl ró-iontach Sam Conlon. Agus b'fhéidir go bhfanfadh sé go leath ama. Agus Maurice Sheridan, Sheridan ag déanamh an comhartha go gcaithfidh siad ionadaí eile a thabhairt isteach agus, bhuel, ní dóigh liom go dtógfaidh siad seans ar Sam Conlon agus teannán na hoscaide faighte ar ais ag Liatroim. Leanann an imirt mar sin. Déanta go deas ag Liatroim isteach fada le Jamie McGrail ach arís preabann sí amach as a lámha faighte ag McKiernan. McKiernan an dara cúilín a aimsiú. McKiernan lena chiotóg agus í faighte agus ionadaí ag imirt ag uimhir 6 ach 2 chúilín leis an chiotóg faighte aige agus, bhuel, tá sé ag tabhairt lón na tine do chosantóirí Mhaigh Eo agus 2 chúilín aimsithe aige as an imirt. Ach arís, ceann gearr tógtha ag Maigh Eo agus Liatroim ag géilleadh an chic saor seo. Seo é Paddy Heneghan. Ionadaí eile ag tíocht isteach do Mhaigh Eo, Niall Tracey ag tíocht isteach as na Dáibhéidí, ach déanta go deas ag Seán Moran. Moran ag Morrison, Morrison ag McHugh. Ar ais arís ag Irwin. Fintan Kelly. Agus, bhuel, tá Sam Conlon fanta ar an bpáirc ach dháiríre tá sé an taobh eile den pháirc agus níl sé ag déanamh aon rud ach b'fhéidir ag coinneáil súil ar ceann de na himreoirí eile ach feall déanta ansin agus cic saor a bheas ann go Liatroim. Bhfuil siad in ann cúilín eile a aimsiú roimh leath ama? Kieran Clancy an lánchúlaí, bhfuil seisean in ann dul chun cinn? Bhuel, tá leathchúlaí láir théis 2 chúilín a aimsiú ón imirt. Tá fear lár páirce théis aimsiú Gavin Reynolds, ceann dainséarach isteach ach os cionn cloigeann an lántosaí agus í sin léite ag Brian O'Flaherty. Mórán le déanamh ag Brian go dtí seo ach arís McHugh thiar ansin agus uair amháin eile, rogha i gcónaí ag Maigh Eo ar an pheil sin. Morrison, Dawson agus Maigh Eo coinneáil seilbh na peile. Frank Irwin. Triantán beag atá ag Maigh Eo ag úsáid ach leath ama sroiste againn agus sé uimhir 22 Niall Tracey a bheas ag tíocht isteach in áit Sam Conlon ag leath ama agus, bhuel, le cúnamh Dé nach bhfuil an iomarca damáiste déanta ag Sam Conlon le teannán na hoscaide. Ach leath ama agus Maigh Eo, bhuel, tá siad i gceannas ar an gcluiche seo. 0-8 atá ag Maigh Eo, 0-3 ag Liatroim ach b'fhéidir go dtabharfadh an cúilín sin a fuair Michael McKernan roimh leath ama ábhar dóchais go Liatroim ach cúilín idir na foirne ag leath ama, Maigh Eo 0-8, Liatroim 0-3. Bí ar ais linn i gceann cúpla nóiméad don dara leath idir an dá fhoireann, Liatroim agus Maigh Eo. Tá Flaherty anseo leis féin. Tá spás ag Flaherty dul chun cinn. D'iarr sé faoi na postaí O'Flaherty, ceathracha slat amach. Tá sí sin go hálainn ar fad ag Tom O'Flaherty, fear Achadh Mhóire. Pas a chur isteach sa spás. Sin ceann deas na seans anseo ag Contae Liatroim tabhairt faoi na postaí. Amach ar fad le McKiernan arís. Bhfuil sí sin cruinn ag McKiernan? Sin scór álainn ar fad ag Michael McKiernan na Gaillimhe. Isteach ar fad le Cian O'Connell. Cian O'Connell ag tabhairt faoi leis an deasóg. Í sin seolta thairis an trasnán. Scór álainn simplí ag Maigh Eo. Pas láimhe cliste amach ar fad le Donncha McHugh. McHugh ag tabhairt faoi na postaí. McHugh ag breathnú cruinn. Bhfuil sí seolta? Tá sí sin seolta thairis an trasnán agus tosú arís. Seo é Fergal McLaughlin, ceann mór dainséarach i mbéal an chúil. Sí sin thairis an trasnán. Sin scór an lae ag McLaughlin, Fergal McLaughlin. A fear Sam Cannon, fear Williams, t-uafás seilbhe go Mhaigh Eo. Fós ag imeacht Cannon. Tá fear taobh istigh dhó. Tá Thornton taobh istigh dhó. Ní thabharann sé an pas. Cuireann sé thar an trasnán agus í seolta thairis an trasnán. D'iarr sé faoi chúl. Tá fear taobh leis. Taobh leis. Agus sin é fear lár páirce Frank Irwin. Frank Irwin thar an trasnán. Scór álainn ansin. Heenan, b'fhéidir, ag iarraidh an pheil a fháil ar ais. Jamie McGrail ach arís preabann sí amach as a lámha faighte ag McKiernan. McKiernan an dara cúilín a aimsiú. McKiernan lena chiotóg agus í faighte agus ionadaí ag imirt ag Dá fhoireann ar ais ar an bpáirc mar sin agus, bhuel, athrú mar a deir mé, Seán Conlon, eisean théis an pháirc a fhágáil ansin ag leath ama agus uimhir a 22, Niall Tracey, ag teacht isteach ansin go Mhaigh Eo agus, bhuel, an ghrian ag dul síos anseo agus an-deacair, b'fhéidir, a bheith ag breathnú amach ar thaobh na láimhe clé ón chúl atá Maigh Eo ag bualadh isteach ann an taobh seo. Ach buíochas le Dia go bhfuil an aimsir go breá agus nach gcuirfidh sé isteach ar na himreoirí an iomarca. B'fhéidir go gcuirfeadh sé isteach orainn anseo i mbosca na meán ach, bhuel, leanann muid ar aghaidh agus an pheil caite isteach arís ag an réiteoir agus í gnóite anseo go lár páirce ag McLaughlin. McLaughlin a dhul chun cinn, fuair sé cúilín deas sa gcéad leath, amach chomh fada le Senan Harte. Senan fós ag imeacht ar imeall na slua. B'fhéidir go bhfuil leathsheans ar chúl aige, tugann sé pas cliste ar an a dhul thimpeall sa gcoirnéal agus í sin seolta thar an trasnán agus sin é ionadaí atá ag Liatroim atá díreach tagtha isteach agus sin é Oisín Curley atá théis an ceann sin a chur thar an trasnán agus, bhuel, tús maith ag Liatroim agus sin a bhí ag teastáil uathu. Agus ní aontóinn faoi gur theastaigh tús uathu agus Oisín Curley, níl mé cinnte go díreach cé atá théis an pháirc a fhágáil, ní fhaca muid é sin. Ach Oisín Curley as Gaeil Liatroma théis an cúilín sin a aimsiú, sin tús iontach ag an fhoireann baile ach arís iad ag géilleadh an chic amach sin chomh fada le Cosgrove agus beidh seans ag Rory Keane. 30 nóiméad anois, cé a bheas le Ros Comáin nó Sligeach an tseachtain seo chugainn i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht. Sin liathróid álainn isteach sa spás, é sin gnóite ag an t-ionadaí Paul Walsh. Walsh ar ais chomh fada le Flaherty. Flaherty ag iarraidh an pas a chur trasna ach é sin léite agus cosaint mhaith déanta ag Liatroim. Anois tá Liatroim b'fhéidir ag imirt le fuinneamh sa leath seo. McWeeney ag dul chun cinn. Singleton amach roimhe. Déanta go maith ag Singleton. Sé a ghnóthaigh an liathróid ar ais ansin cúpla soicind ó shin. Gan mórán rogha aige taobh istigh agus casann sé siar. Liatroim anois imithe chomh fada leis an líne 65 ach caithfidh siad an luas sin a úsáid ag leath ama sa dara leath seo. Siar agus é faighte ag Jamie McGrail. McGrail ag iarraidh thimpeall ar O'Flaherty. É faighte ag an lánchúlaí, Kieran Clancy. Clancy dul chun cinn. Tá sé 30 slat. Pas láimhe ach lagiarracht é sin léite go deas ansin ag Niall Tracey, fear na Dáibhéidí agus Niall Tracey ag fáil an pheil ar ais go Mhaigh Eo. Amach fada le McHugh arís. McHugh faighte ar ais aige. Sleaschéim álainn an chaoi go bhfuil sé in ann an cosaíocht sin a úsáid le éalú ó a gcéile comhraic agus é faighte ar ais arís ag McHugh. Tríú huair atá faighte aige san ionsaí seo amháin. Fós ag imeacht, tá sé ceathracha slat i gcoinne na gréine sin O'Flaherty. Is breá le O'Flaherty a dhul thimpeall ansin ar an leathchiorcal. Isteach ag Irwin. Flaherty. Innealta ag an bhfear sin, fear atá inneall maith aige sin a Heneghan isteach fad le Cosgrove. Idir Cosgrove faoi na postaí ní thabharfaidh sé pas láimhe cliste tríd na lámha ansin agus í preabann sí amach as lámha Paul Walsh. Faighte ar ais ag Walsh faoi bhrú agus an réiteoir a rá gur bhrú Paul Walsh a chéile comhraic amach sa mbealach agus cic saor a bheas ann go Liatroim. Atógtha acu go sciobthaí. Ionsaí níos fearr an t-am seo. Buailte ar an taobhlíne. Senan Harte, gan aon scór faighte ag Harte go dtí seo. Tríd na lámha anois arís. An lántosach Barry McWeeney. Ach feiceann sibh triúr ceathrar d'imreoirí Liatroma fós taobh istigh den líne 45 céim. Greamú láidir curtha isteach ansin. Faighte ar ais ag McLaughlin. Faoi bhrú tá McLaughlin ag Heneghan agus í faighte ag Kieran Clancy. Lánchúlaí Liatroim ach lag-iarracht ag Clancy agus í faighte ar ais ag Maigh Eo. Anois tá seans ag Maigh Eo dhul ar ionsaí. Tá fear amháin taobh istigh. Seo Thornton chun cinn. Thornton fós ag imeacht leis. Dylan Thornton, fear Bhéal an Átha. Dar ndóigh, uncail leis David Brady a chaith geansaí Mhaigh Eo leis na blianta. I lár páirce a bhí Brady an chuid is mó. Faighte ag Paddy Heneghan. Tá seans ag Paddy Heneghan ach an feall déanta agus an réiteoir sásta fanacht. B'fhéidir go raibh Heneghan ag iarraidh tabhairt faoi na postaí ach cic saor a bhí ann agus bhuel feicfidh muid cárta anseo agus b'fhéidir go bhfeicfeadh muid cárta, níl 's a'm cén dath go dtí seo agus cárta dubh atá ann. Mar sin beidh 14 fhear anois ag Liatroim agus bhuel Bhí O'Flaherty théis an pas láimhe a chur fada le Heneghan ach cárta dubh agus cheapfainn go Jamie McGreal atá ann. Sé go deimhin, sin an ghrian sin sa mbealach ach McGreal fáil cárta dubh. Mar sin, sé bosca an pheacaí ach seo é Frank Irwin. Cúilín amháin ó chic saor aige ag tús an chéad leath agus cúilín eile aige anois ag tús an dara leath agus sin cúilín deas agus Jamie McGrail ag fágáil na páirce is caithfidh sé suí ar a suíochán ar feadh 10 nóiméad. Flood anois go Liatroim. Taobh na bróige a bhuaileann sé an ceann sin déanta go hálainn ag Michael McKernan. Bhuel má tá fear amháin ag imirt go maith anseo do Liatroim i gcoinne Mhaigh Eo, sin é McKiernan, déanta go maith aige. Sin ceann dainséarach ansin ag Conor Quinn isteach sa spás ag iarraidh an t-ionadaí théis scóráil Oisín Curley a aimsiú ach lucht leanta Liatroma b'fhéidir a rá go raibh sé tarraingthe siar. Ceapaim gur deá-chosaint a bhí ann seachas aon rud eile. Alfie Morrison anois dul chun cinn. Alfie, tabhair pas láimhe agus tá Maigh Eo ag tíocht arís. Amach fada le Heneghan, sé Heneghan anois atá fágtha leis féin. Heneghan, breathnú chun cinn. Tá sé ag tíocht as slat tirim. Heneghan faoi na postaí más féidir leis. Tabharfaidh sé, bhfuil sé sách fada, bhfuil sé sách fada? Níl agus é maide trasna buailte é féin agus na méarachaí ag Conor Flood. Flood faoi bhrú agus Flood ag déanamh go maith. Agus Liatroim arís ag iarraidh éalú ach na deacrachtaí atá acu éalú agus an bhrú sin an t-am sin ag Aidan Cosgrove ag brú suas ar leaids Liatroma agus, bhuel, beidh Maurice Sheridan, Peadar Gardiner, Kieran Murphy agus Mark Ryan sásta leis sin go dtí seo. Faighte ar ais acu anois. Seo le Cian O'Connell. O'Connell go Thornton. Thornton ar ais chomh fada le Fintan Kelly. Fintan Kelly tú faoi na postaí. Sí seolta thar Bhfuil sí sa gcúl? Ó! Dainséar sin sé briste amach chomh fada le Cian O'Connell. Cian O'Connell buailte ard. Bhfuil sé cruinn? Níl. Ach an t-ádh dearg ansin le Contae Liatroma mar thug Fintan Kelly faoi na postaí agus é leathbhlocáilte agus níl 'fhios a'm ar bhuail sé an maide trasnán nó an cúl báire nó an dá rud ach phreab sé Phreab sé síos agus na maoir cúil sásta nach ndeachaigh sí isteach thar an líne agus b'fhéidir go raibh an t-ádh ansin le Liatroim nár ghéill siad aon scór ar bith agus an dara ceann imithe ar chlé agus ar fóraoil. Bhfuil siad in ann freagra anois a fháil ar ais air sin agus an t-ádh a bhí leo. Seo le Mark Lennon, ciúin go maith sa gcéad leath ó shin, b'fhéidir cúpla coiscéim tógtha aige ach í faighte, cic mór isteach sa spás ach é sin léite agus léite go héasca ag lánchúlaí Mhaigh Eo, Rory Kane as Gaeil Mhaigh Eo ag McHugh. As na Mistéalaigh agus Conor Dawson anois as Cathair na Mart. Agus arís Frank Irwin as Béal an Átha. Irwin leathbhlocáilte ach í faighte ag Cian O'Connell as Baile an Róba. O'Connell ag casadh siar. Morrison. Morrison agus iad chun cinn, seans anseo do Paddy Heneghan leis féin. D'iarr sé faoi na postaí lena chiotóg. Is maith leis an chiotóg sin. D'iarr sé faoi chúl. Heneghan fós ag imeacht. Í bhfuil sí isteach sa gcúl. Sábháil iontach déanta ag an cúl báire Conor Flood agus Kieran Clancy agus b'fhéidir nach bhfuair Paddy Heneghan a ndóthain cumhacht ar an iarracht sin ach bhí sé ag iarraidh cúl a aimsiú. Bhí sé b'fhéidir díomách nach bhfuair sé pas sa gcéad leath le tabhairt faoi chúl. An uair sin thug sé faoi chúl ach sábháil déanta ag Conor Flood agus Kieran Clancy ansin i mbéal an chúil agus, bhuel, sin 2 sheans anois ag Maigh Eo. ar chúl ag fíorthús an dara leath agus cic ceathracha 5 a bheas ann. Agus sea, Frank Irwin a thógfas an ceann seo. Agus, bhuel, Jamie McGreal fós i mbosca an pheaca. Agus an ghrian i súile an réiteora agus na himreoirí anseo. Ach níl sé i súile Frank Irwin má tá scáth na gréine ansin dhó, lárnach go maith. Ansin an cúilín eile a aimsiú dhó féin. Sin ceann álainn ar fad ag Frank Irwin. Sí sin seolta thar an trasnán. Tá sí sin seolta agus is cuma cé mhéad uair a fheiceanns tú é, nach iontach an scil é go bhfuil sé in ann an pheil a úsáid a chiceáil óna chuid lámha leis an cic saor agus ansin leis an líne ón líne ceathracha 5 glan ón talamh agus í seolta thar an trasnán aige. Agus, bhuel, an bhearna sin méadaithe ar ais go sé chúilín arís ag Maigh Eo. Flood amach fada an t-am sin, gnóthaithe ag Liatroim i lár páirce ag Gavin Reynolds. Reynolds ag iarraidh a chur isteach fada Senan Harte. Brú ar Senan Harte, preabadh sí suas dhó, preabadh, ag iarraidh dhul thimpeall ar McHugh. Harte ag iarraidh casadh ar an deasóg, d'iarr sé faoi na postaí, ní thabharfaidh. D'iarr sé pas amach Reynolds. Reynolds ag cuimhneamh sé dhul thimpeall ar Thornton. Blocáil iontach ansin ag Dylan Thornton ansin do Mhaigh Eo agus b'fhéidir go raibh sé léirithe ró-éasca ansin ag Gavin Reynolds dhó ach blocáil iontach agus blocáil inspioráideach. Anois Paddy Heneghan ag dul chun cinn. Tá Dawson ag dul chun cinn é féin. Dawson faighte an liathróid faighte aige. Fear ag dul ar luas lasrach sin é Frank Irwin. Feall déanta ar Frank Irwin. Tá agus cic saor a bheas ann. Cé go bhfuil sí ciceáilte thar an trasnán ag Cian O'Connell is cic saor a bheas ann agus uair amháin eile an luas a bhíonns ag Maigh Eo a dhul in ionsaí i bhfad níos sciobthaí ná Liatroim agus rómhall sna tosaithe ag Liatroim agus sin an difríocht is mó dháiríre atá idir na foirne. Ionadaí ag tíocht isteach anseo do Liatroim, Jack Casey as Naomh Muire ag tíocht isteach ach roimhe sin beidh seans eile ag Frank Irwin ceathrú cúilín a aimsiú. Irwin. Ceann is éasca a bhí aige tráthnóna seo agus í sin seolta thar an trasnán agus, bhuel, b'fhéidir go bhfeicfeadh muid Frank Irwin i ngeansaí sinsir Mhaigh Eo roimh dheireadh na craoibhe ach faoi láthair is i ngeansaí faoi scór bliana atá sé agus tá sé ag déanamh an t-aicsean sa ngeansaí sin. Conor Flood. Flood caithfidh sé a dhul gearr. Maigh Eo ag brú suas air ach amach go lár na páirce ansin. Déanta go hálainn ansin go lántosach. Barry McWeeney déanta go deas aige. Faighte ag McWeeney. Isteach fad le Gavin Reynolds. Fear a fuair cúilín cúpla soicind, cúpla nóiméad ó shin, Oisín Curley agus Liatroim. Taobh seo tá fear leis féin, sin é Brian Donoghue. Fear Cluainín, Donoghue. An bhfuil Liatroim in ann b'fhéidir cúl a aimsiú nó leathsheans a chruthú dhóibh féin a tharraingeodh ar ais sa gcluiche seo iad? Deacair nuair atá 14 fhear acu agus faoi bhrú tá Barry Barry McWeeney. Déanann sé go deas éalú an t-am sin ó Rory Keane ach dháiríre níos mó brú ar fear Mhaigh Eo anseo ar fear Liatroma agus í faighte ag Brian Donoghue ach brú damanta ag Heneghan agus ag Tracey ar an bheirt acu ach an iomarca brú deir an réiteoir ag Paddy Heneghan. Ach níl aon dabht faoi go bhfuil Heneghan ag obair go crua agus sé lántosach Liatroma atá ag fágáil na páirce Barry McWeeney. Agus uimhir 18 atá teacht isteach. Agus sé uimhir 18 Jack Casey. Teacht isteach in áit fear Chill Tiobraid. Sin é Barry McWeeney, Danny a dheartháir fós ar an bpáirc. Ach deacrachtaí dháiríre ag Contae Liatroma an líne lántosach sin. scóranna a chruthú. Siod fear atá in ann iad a aimsiú dhóibh, Michael McKernan. Leath de na scóranna faighte ag Liatroim an tráthnóna seo faighte aige. Ach ní hé an rud is fearr atá déanta aige an tráthnóna seo agus í géillte agus an pheil géillte agus í faighte ar ais ag Maigh Eo anois. Maigh Eo ar an bhfrionsaí. Leaids Liatroim ag éalú siar ach Donncha McHugh ag iarraidh an bhróg a thabhairt léi agus tugann sé déanta go deas aige. Paul Walsh seo chun cinn. Walsh isteach chomh fada le an fear atá ag imirt i gcoirnéal ansin ach preabann sí amach as a chuid lámh ansin Cian O'Connell agus thíos ar leathghlúin faighte ag Flaherty. Flaherty. Isteach ag Heneghan. Heneghan, má fheiceann sé Cosgrove, ní fheiceann sé lag-iarracht, briseann sí i mbéal an chúil agus tá go maith ansin ag Cian Singleton agus cosaint mhaith ag Cian Singleton agus Conor Flood in ann éalú amach anseo go Liatroim ach arís an bhrú sin amach chomh fada le Eoin McLaughlin. Breathnaíonn Eoin chun cinn, feiceann sé fear saor go maith. Sin é Senan Harte. Ach caithfidh Harte dhul trasna na páirce ach faighte ag Michael McKiernan. Thug sé uaidh an chéad uair. Anois tá seans acu taobh istigh. Tá beirt os comhair beirt taobh istigh. Má éiríonn leo an liathróid a chur isteach ach ní éiríonn leo. Agus caithfidh Gavin Reynolds casadh siar uair amháin eile. Conor Quinn faoi bhrú. Fear Mohill agus an bindealán thimpeall ar a ar a ghlúin sa dara leath seo agus siar ag Kieran Clancy. Ach feiceann sibh arís Maigh Eo anois leis an imreoir sa mbreis. Sin ceann dainséarach má éiríonn leo í a fháil taobh istigh. Briseann sí ach ní éiríonn leo agus é déanta go deas ansin ag Brian O'Flaherty ach b'fhéidir go b'in é an modh is fearr atá ag Liatroim nuair a bhí beirt taobh istigh leo féin. Mar dháiríre ní raibh dainséar ar bith taobh amuigh. Seo fear atá dainséarach, seo é Niall Tracey. Niall Tracey ag Cosgrove. Fear Chill Tromach. Amach fada fear Achadh Mhóra. Seo é Tom O'Flaherty. An-chluiche imrithe ag O'Flaherty arís. Faoi bhrú an chéad uair botún déanta aige. Faoi bhrú ag Eoin McLaughlin. A chéile comhraic ag uimhir 10 thimpeall ag ceann de na himreoirí as Liatroim. Tagann sé amach agus an greamú ró-láidir agus Tom O'Flaherty éis cic saor eile a ghnóthachtáil do Mhaigh Eo. Frustrachas ansin ag baint le cosaint Liatroma agus, bhuel, beidh Conall Dawson ag fágáil páirc na himeartha anseo agus uimhir 21 teacht isteach do Mhaigh Eo agus sin é Bob Tuohy. Bob a tháinig isteach i gcoinne na Gaillimhe an tseachtain seo caite chomh maith. Agus a cheapadh b'fhéidir go mbeadh Maurice Sheridan agus lucht bainistíochta anois Mhaigh Eo ag cuimhniú b'fhéidir an gcluiche ceannais. Níl an cluiche seo thart go fóill ach chuirfeadh sé seo bearna ollmhór idir na foirne. Má éiríonn le Cian O'Connell an ceann seo a aimsiú dhóibh. Cic saor. Leis an deasóg, an t-aon rud atá ag cur as dhó an tráthnóna seo ná an ghrian, bhfuil sí sin seolta, tá sí ar fhad na fríde taobh istigh den post ar taobh na láimhe deise agus é sin seolta thar an trasnán ag fear Mhaigh Eo agus ar éigean dé go ndeachaigh sí taobh istigh, bhuail sé an-ard í ach bhí sé go maith taobh istigh de na postaí. Agus, bhuel, lucht bainistíochta Liatroim nach raibh siad sásta ach b'fhéidir go raibh an ghrian ag cur as dhóibh sin mar nuair a bhí muid anseo ba léir go raibh sé thairis an trasnán mar sin 0-12 le 0-4 an bhearna sin ag méadú an t-am ar fad. Jamie McGreal ag fáil faoi réir le theacht ar ais isteach ar an bpáirc ach scóranna géillte ag Liatroim ó d'fhág sé an pháirc. Aidan Cosgrove isteach fada le Tracey. Tracey faoi bhrú chomh maith fada le McHugh. Donncha McHugh. Agus Maigh Eo anois coinneáil seilbh na peile. Go deas réidh gan aon bhrú acu. Spás anseo ag Tracey, déanta go deas ag Niall Tracey. Tugann sé pas láimhe. Anois tá seans ag O'Flaherty. Deir O'Flaherty faoi na postaí. Ní thabharfaidh sé liathróid trasna fada le Tracey arís. Heneghan. Heneghan leis an gciotóg. Cuireann sé thairis an trasnán. Cífeá nach gcuirfeadh mar tá sé chomh cruinn le rud ar bith leis an gciotóg sin. Lántosaí Mhaigh Eo, Paddy Heneghan. Go deas réidh, go deas bog lena chiotóg thar an trasnán. Scór deas eile faighte ag lántosach Mhaigh Eo. Agus níl aon dabht faoi, tá Maigh Eo anois i gceannas ar an gcluiche seo. Agus deacrachtaí ag Liatroim éalú amach as a leath féin le cúpla nóiméad. Sin ceann dainséarach agus í faighte ar ais ag Maigh Eo ansin ó Conor, cic amach Conor Flood. Bhfuil seans anseo ar chúl ag Maigh Eo? Tá seans acu. Bhfuil Mark tógtha? Níl Mark tógtha agus í seolta thairis an trasnán agus an tríú cúilín, ceathrú cúilín faighte ag Maigh Eo agus bhfuil botún i measc cúlaithe Liatroim leis an gcic amach sin agus í faighte. Ceapaim gur Fintan Kelly atá ann. An ghrian díreach ag scáil anuas ansin air ach ceapaim go bhfuil sí sin seolta thairis an trasnán agus bhí leathsheans ar chúl. Bhí Mark aige chomh maith ach roghnaigh sé gan í thógáil. Amach go lár na páirce, faighte ansin agus an bheirt ag dul isteach go cróga ansin, Niall Tracey ar thaobh amháin agus Eoin McLaughlin go Liatroim ach an feall agus an cic saor faighte ag Liatroim. Frustrachas ag cur as ansin dóibh mar bhí deis acu dhul sciobthaí roimh go raibh seans ag leaids Mhaigh Eo éalú siar. Agus an ghrian, buíochas le Dia, ag fáil níos éasca déileáil leis anseo. Clancy, lántosach, faighte ag fear taobh leis ná Tom Hughes. Clancy é féin ag iarraidh dul chun cinn. Tá mórán rogha aige taobh istigh. Go leor na himreoirí stadach ag seasamh. Caithfidh siad ceann b'fhéidir fada a bhualadh isteach. Dainséar ag baint leis sin. Agus díreach isteach i lámha fear as Maigh Eo agus sin é Brian, sin é Fintan Kelly. Kelly, gaol gar aige le Colm Boyle. An DNA láidir anseo ag leaids Mhaigh Eo. Déanta go deas anois, tá seans ag Maigh Eo dhul ar an ionsaí arís. Sin é Seán Moran. Déanta go deas ag Moran, isteach fada le Bob Tuohy, Bob Tuohy isteach fada le Fintan Kelly, Fintan Kelly ag Tracey, bhfuil seans ag Tracey as a Dáibhidí. Greamú láidir déanta ar Tracey ansin agus cic saor eile gnóthaithe ag Maigh Eo agus clabaireacht ar bun ansin ag leaids Liatroma agus tabharfaidh an réiteoir chun cinn é agus ionadaí eile ag tíocht isteach anseo ag Mhaigh Eo. Beidh uimhir a 24 ag tíocht isteach in áit Cian O'Connell, uimhir a 24 Mark Cunningham. Beidh sé sin ag tíocht isteach in áit Cian O'Connell agus Mark é féin a tháinig isteach i gcoinne na Gaillimhe ach beidh cic saor eile ag fear lár páirce Mhaigh Eo, Frank Irwin, cic saor éasca agus í curtha thairis an trasnán agus, bhuel, 11 chúilín anois idir na foirne, imreoirí ag tíocht isteach go Liatroim. Uimhir 17, James Clinton ag tíocht isteach in áit Brian Donoghue. Agus cheapfainn go bhfeicfimid uimhir 21 tíocht isteach, Paul Moran. Agus, bhuel, cé go raibh sraith ag tús na bliana do na foirne seo, Deacair ar roinnt de na himreoirí agus is deas go bhfuil siad ag fáil deis sa ngeansaí contae a chaitheamh. Beidh seans eile ag Maigh Eo dar ndóigh agus shamhlóinn go mbeadh siad anois sa gcluiche ceannais i gceann seachtaine. Sligeach agus Ros Comáin a bheas, nó Ros Comáin a bheas ina gcoinne, an cluiche sin ar bun ag an am céanna linn ansin i bPáirc Mharkievicz. Ach seo an cluiche, Páirc Seán Mac Diarmada, bhfuil Liatroim in ann ar a laghad scór eile a aimsiú Sa dara leath seo, cúilín amháin a d'aimsigh siad sa dara leath go dtí seo, Oisín Curley. Leis an cúilín, is cúilín deas a bhí ann ag tús, fíorthús an dara leath, a thug misneach dhób feadh cúpla nóiméad ach dháiríre, Maigh Eo i bhfad ró-láidir dhób sa gcluiche seo. Jamie McGreal ar ais ón gcárta dubh sin. Ceapaim go raibh a bhróig b'fhéidir ar an líne ach b'fhéidir an t-ádh leis ansin. Fergal McLaughlin isteach sa spás sin, liathróid dainséarach, preabann sí amach as lámha an tosaí agus í faighte ar ais an t-am sin ag Oisín Curley. Curley isteach fad le Casey ach lag-iarracht ag Casey. Bhí sé ag iarraidh spás a chruthú ansin go Eoin McLaughlin agus b'fhéidir cúl a chruthú ansin agus, bhuel, ag iarraidh cúl a chruthú, tógfaidh tú seansanna. Agus má thógann tú seans, b'fhéidir go gcaillfidh an liathróid. Faighte ar ais ag Maigh Eo anois agus é faighte ag Mark Cunningham. Cunningham déanta go deas. Pas láimhe. Déanta go hálainn ag Maigh Eo. Seo comhimirt álainn. O'Flaherty ar ais chomh fada le Cunningham. Má fheiceann sé Thornton agus tá Thornton ag breathnú an taobh eile den pháirc. Má fheiceann sé tá beirt saor. Seans anseo ag Irwin. Irwin go hard. Bhfuil sé cruinn? Bheadh sé seo ina scór foirne álainn ach níl sé cruinn ar dheis agus Ó Foraoil ach an luas ansin a bhí ag Maigh Eo ar uimhir ionsaí. Cunningham agus O'Flaherty agus, bhuel, rinne siad é sin go maith. Ach faoi dheireadh, toradh ná ar dheis agus Ó Foraoil. Flood ag tógáil cic saor, cic amach, déanta go deas acu. Liatroim, ba bhreá leo ar a laghad scór a aimsiú. Dar ndóigh, foireann sinsir faoi stiúir fear as Maigh Eo, Andy Ó Móráin. Beidh siadsan ag imirt in aghaidh Londain ag an tseachtain seo agus, bhuel, beidh Gaillimh agus Maigh Eo ag tabhairt aghaidh ar a chéile seachtain ó Domhnach ach roimhe sin, tá mé cinnte anois go mbeidh Maigh Eo i gcluiche ceannais faoi scór bliana roimhe sin. Seo liathróid dainséarach isteach i mbéal an chúil. An bpreabfaidh sí? Preabfaidh sí amach anseo chomh fada le Jack Casey. Jack Casey go hard. Bhfuil Jack Casey in ann í a chur thairis an trasnán? Tá sí thairis an trasnán ag Jack Casey, an t-ionadaí as Naomh Muire. É sin seolta go hálainn thairis an trasnán agus, bhuel, sin scór deas ag an t-ionadaí atá díreach tagtha isteach ar an bpáirc agus an cúigiú cúilín faighte ag Liatroim ach theastaigh cúl uathu faoin staid sin. Ach an dá ionadaí tagtha isteach, Casey agus Curley leis na cúilíní sa dara leath. Do chontae Liatroma. Brian O'Flaherty leis an gcic amach. Amach go lár na páirce. Bob Tuohy suas le lámh amháin, ní fhaigheann sé preabadh, cuireann sé a bhróig léi. Ach tá faighte go héasca anseo ag Fergal McLaughlin. McLaughlin pas láimhe deas sin ceann álainn isteach sa spás. Faighte anseo ag Jamie McGrail. Jamie McGrail chun cinn, fós ag imeacht. Déanta go deas ag McGrail. Tá sé fós ag imeacht. Bhfuil sé ag iarraidh pas láimhe a chur trasna? Bhí sé ag iarraidh pas láimhe a chur trasna ach feall déanta ar Jamie McGrail ansin agus sin é Fintan Kelly agus, bhuel, Jamie McGrail b'fhéidir a cheapadh go raibh go raibh sé soiniciúil go maith ach an réiteoir ag rá gur cic saor atá ann seachas aon rud eile agus seans anseo ag Liatroim agus Fergal McLaughlin leis an chic saor seo a thógáil agus dhá chúilín as cos i dtaca den chéad uair le fada ag Liatroim anseo. Agus í seolta go deas, éasca thar an trasnán ag Fergal McLaughlin agus dhá uair anois chuir siad an liathróid isteach go sciobthaí agus a ghnóthaigh siad an cic amach agus dhá chúilín as cos i dtaca, fágáil naoi gcúilín idir na foirne. Ach mar sin féin shamhlófá go dteastódh cúl má tá siad le theacht ar ais sa gcluiche seo. Cúl báire Mhaigh Eo, Brian O'Flaherty. Breathnaíonn sé amach, feiceann sé Aidan Cosgrove leis féin. Tiocfaidh sé gearr, lámha suas san aer, go minic go lámha suas san aer, ceann amach fada ach an ceann sin buailte le taobhlíne agus seans eile agus í faighte ag Jamie McGrail. McGrail á thógáil sciobthaí, ní hé an ceann is fearr, bhfuil sé ach í faighte ansin ag Eoin McLaughlin. McLaughlin, feiceann sé Clancy ag tíocht, Clancy. Ciarán Clancy dul chun cinn. Faighte ag Paul Moran. Agus í sin seolta. Sin cúilín álainn ag Contae Liatroma agus í seolta thairis an trasnán ag Paul Moran. Go hálainn ar fad agus triúr de na hionadaithe théis cúilíní a aimsiú do Liatroim, Casey, Curley agus Paul Moran agus trí chúilín aimsithe acu. Agus b'fhéidir go bhfuil an aiséirí i ndán dhúinn. Agus tá siad cinnte ag brú suas ar an gcic amach seo atá ag Brian O'Flaherty. Agus beidh Maigh Eo anois ag iarraidh scór a aimsiú mar tá am fós ag Liatroim. Ceann seo amach go lár na páirce. Jamie McGrail ag dul suas. Í sin gnóthaithe ag Frank Irwin agus má bhí liathróid ag teastáil ó leaids Mhaigh Eo agus tú ag cuartú taithí agus, bhuel, sin fear a chuir suas a chuid lámha agus a ghnóthaigh an ceann sin. Dylan Thornton dul chun cinn. Seans ag Dylan faoi tabhairt faoi na postaí. Bhfuil freagra deas ag Maigh Eo anseo ag Dylan Thornton. Tá sí sin seolta thairis an trasnán. Bhuel, is éasca an cluiche nuair a thugann tú liathróid amach chomh fada le lár na páirce. Amach ar ghnóthachtáil. Cic pas isteach sa spás. Dylan Thornton leis an deasóg thar an trasnán agus an trí chúilín a bhí faighte ag Liatroim freagraithe ag Maigh Eo agus, bhuel, sin é b'fhéidir an difríocht idir na foirne. Faighte ag Kieran Clancy go Liatroim. Ar ais ag Cian Singleton. Pas láimhe arís úsáidte ag Singleton agus an ghrian a dhul faoi anseo i bPáirc Seán Mac Diarmada. Feall déanta cinnte, bhuel, sin é an feall is éasca, feall déanta ar Tom Hughes agus an réiteoir ag glaoch anall ar Paul Walsh agus cárta buí a bheas ann ach caithfidh siad fanacht go mbeidh an réiteoir théis an méid atá le rá aige a rá le fear na Mistéalaí, Caisleán an Bharraigh. Cárta buí atá ann, í tógtha ag Gavin Reynolds. An bhearna ar ais go naoi gcúilín. Isteach sa spás anseo, sin ceann deas ach preabann sí amach as a chuid lámha ansin ag Oisín Curley agus í faighte ar ais an t-am seo ag Paul Walsh. Paul Walsh breathnú chun cinn, leaids Mhaigh Eo ag éalú siar. Caithfidh sé seasamh siar agus tugann sé pas cliste siar chomh fada le Donncha McHugh. McHugh dhul chun cinn. Is breá leis an rothar aonair. Déanta go deas ag McHugh. Taobh eile den pháirc anois, tá seans acu agus í isteach fad le Niall Treacy. Niall Treacy, greamú láidir déanta an t-am sin ar Eoin McHugh agus an iomarca coiscéime tógtha aige. Sin cosaint mhaith déanta ag leaids Liatroim an t-am sin. Agus cic amach fada go lár na páirce. Seo do Gavin Reynolds. Breathnaíonn sé chun cinn. Feiceann sé beirt os comhair beirt taobh istigh. Beirt cosantóir, beirt cúlaithe. Tugann sé pas trasna an pháirc chomh fada le Jack Casey. Agus b'fhéidir go bhfuil an leathsheans ag ar an bhfrionsaí imithe ach tá fear taobh istigh leis, sin é Michael McKernan. Tabharfaidh Michael McKernan chun cinn. Tá sé imeall an stuair. Tabharfaidh sé faoi na postaí. Tá sé ag cuimhniú b'fhéidir ar chúl leis an gciotóg. B'fhéidir thug sé an iomarca aisti. Briseann sí i mbéal an chúil. Imreoir ag dul suas. Preabann sí i mbéal an chúil. Faighte ag Brian O'Flaherty ansin agus déanta go maith ag cúl báire Mhaigh Eo agus cic saor meáilte aige. Bhris an liathróid i mbéal an chúil agus, bhuel, Conor Quinn cheapfainn a chuir dorna léi ach b'fhéidir a lámh seachas dorna. Ní raibh an méid sin cumhacht léi agus isteach i lámha Brian O'Flaherty agus í faighte ar ais aige agus anois Maigh Eo ag dul ar an ionsaí Aidan Cosgrove. Cosgrove sásta dhul trasna agus Maigh Eo an-sásta anois dhul Taobh amháin den pháirc go dtí an taobh eile, Fintan Kelly. Chip beag deas ag Kelly ansin. Agus tá Maigh Eo, fiú nuair a bhíonn siad faoi bhrú, compordach ar an liathróid. Mark Cunningham, tá luas ag Cunningham. Déanta go deas aige. Anois tá seans agus agus ag oscailt suas. Seo é Maigh Eo ag dul chun cinn arís. Faighte ar ais ag Cunningham. Bhfuil sé faighte ar ais ag cosaint mhaith déanta. Preabann sí amach as a lámha agus í faighte an t-am sin ar ais ag Liatroim. Botún déanta acu, botún láimhseála. Dylan Thornton ag cur an iomarca brú an t-am sin. Agus cic saor eile a bheas ann agus Eoin McLaughlin ag fáil an chic saor agus tá Ruairí Keane anois ag fágáil na páirce do Mhaigh Eo agus uimhir a 20 ag dul isteach Conor Reid. Agus bhuel, Ruairí Keane, lánchúlaí Mhaigh Eo, fear eile a bhí ar phainéal shinsir Mhaigh Eo Agus neart déanta ag Ruairí an tráthnóna seo. Fear Gaeil Mhaigh Eo. Agus sé Eoin McLaughlin atá i seilbh na peile go Liatroim. Ceann dainséarach ag McLaughlin agus ní dóigh liom go mbeadh go mbeadh Tom Hughes sásta leis ach í faighte ar ais aige. Anois tá McLaughlin ag dul a chur san airde, leath bealaigh taobh eile den pháirc. Ceann dainséarach i mbéal i mbéal an chúil. Faighte an t-am seo ag Paul Moran. Paul Moran trasna an chúil. Bhfuil sí cúl anseo ag Liatroim? Tá cúl acu agus í faighte ag Conor Quinn. Raibh sé sa gcearnóg, ní dóigh liom go raibh agus tá cúl faighte ar ais acu agus Conor Quinn lena dhorna ach an pheil curtha trasna ag Paul Moran go hálainn aige agus sé chúilín idir na foirne. Agus Conor Quinn bhí mí-ádh leis cúpla soicind ó shin. Ach í sin faighte aige agus í báite go ceann na heangaí agus b'fhéidir go bhfuil an aiséirí in ann. Sé chúilín idir na foirne. Ionadaí eile ag tíocht isteach. Bhuel, do na hionadaí théis aicsean a dhéanamh go Liatroim sa dara leath. Bhfuil siad in ann cúpla scór eile a aimsiú? Ceann mór amach go lár na páirce. Faighte ag Dylan Thornton. Sin ceann álainn ag Dylan Thornton. Bhuel, bhí muid ag caint ar an uncail atá aige. Bhuel, dhéanfadh an uncail lá den tsaol David Brady. Sí sin faighte ag Dylan Thornton nuair a bhí sí ag teastáil. Fear eile a ghnóthaigh an pheil go Maigh Eo nuair a bhí sé ag teastáil ná Frank Irwin. Agus siod ionsaí eile ag Maigh Eo. Theastódh b'fhéidir cúilín eile uathu. Isteach fad le Mark Cunningham. Cunningham éalaithe taobh istigh de bheirt ach cosaint mhaith déanta ag Cian Stapleton. Stapleton go maith. Anois bhfuil Liatroim in ann dhul ar ais anseo agus scór eile a aimsiú. Siod é Jamie McGreal. Jamie McGreal ag dul chun cinn. Dylan Thornton ag iarraidh greamú. Greamú láidir faighte ansin déanta ag Aidan Cosgrove ach bhí sé féaráilte. Bhfuil Liatroim in ann an seilbh a choinneáil? Tá sé coinnithe acu. Paddy Heenan ag iarraidh fáil ar ais go Maigh Eo. Tá sí faighte ag Michael McKernan. Fuair sé dhá chúilín álainn sa gcéad leath. Fós chun cinn. Sleaschéim álainn. Tá spás taobh istigh ach botún déanta aige agus b'fhéidir gur cheart dó leanacht ar aghaidh nó pas níos cliste b'fhéidir nó tomhaiste a thabhairt agus í ar fóraoil agus b'fhéidir leathsheans eile caillte anseo ag Liatroim. Fergal McLaughlin ag fágáil agus crompoc ar ais go Fergal. 21 teacht isteach Daniel McLaughlin. Agus, bhuel, tá cúpla nóiméad fós fágtha ag Liatroim. Ach teastóidh ní dabht faoi cúl eile uathu. Ach bhuel, má thagann ceann, b'fhéidir go dtiocfadh an dara ceann. Amach go lár na páirce, déanta go hálainn ansin lár na páirce, í gnóite uair amháin eile ansin ag Maigh Eo. Agus an láidreacht acu agus Bob Tuohy an t-am sin. Tuohy siar ag Flaherty. Agus Maigh Eo anois gan aon deifir orthu, an t-am dhá mheilt, sé chúilín chun cinn. Irwin. B'fhéidir nach bhfuil sé chomh feiceálach sa dara leath. Conor Reid. Tuohy. Maigh Eo chun an ionsaí arís. Reid, ní coiscéim tógtha agus beidh an pheil ar ais ag Liatroim. Tá triúr fanta taobh istigh ag Liatroim. Mar a bheadh gnáth, b'fhéidir líne lántosach, ní minic go bhfeiceann muid é sin níos mó. Ach faighte anseo ag Paul Moran. Paul a fuair cúilín deas. Paul ag iarraidh dul thimpeall ar Dylan Thornton. Ba cheart go mbeadh sé úr ach tugann sé feil chomh fada le Mark Lenihan. Ar ais á fáil ag Moran. Faoi bhrú ansin, sin ceann dainséarach í faighte agus coinne coinní ansin ag Liatroim. Déanta go deas anois Michael McKernan dul chun cinn, cic saor faighte ag McKernan. Anois, an dtabharfaidh sé faoi na postaí nó an gcuirfidh sé isteach i mbéal an chúil é, an réiteoir ag caint le Paddy Heenan. Agus cheapfainn go bhfeicfeadh Heenan cárta anseo, cúpla feall déanta aige ach le féil tá sé ag obair go crua. Ach seo ceann dainséarach. Michael McLean, fear Seán Ó hEisleáin, dtabharfaidh sé faoi na postannaí nó gcuirfidh sé isteach i mbéal an chúil é. B'fhéidir go ndéanfadh sé an dá rud go bhfeicfeadh sé. Maor taobhlíne ag rá leis go gcaithfidh sé seasamh siar dhá choiscéim. Dian b'fhéidir. An t-am dhá mheilt sé chúilín idir na foirne. Dá bhfaigheadh siad cúl anseo, bhuel, bheadh críoch drámatúil ann. Is minic linn críochanna drámatúil a bheith ann sa gcomórtas seo, i gcúrsaí peile agus i gcúrsaí iomána. Ceann mór millteach ard. Tá sí sin ag breathnú dainséarach, tá sí ag breathnú cruinn, bhfuil sí thairis an trasnán? Sin sárchúilín ar fad ag Michael Kernan. A leithéid de scór, bhuel bhí sé 47, bhí sé 48 slat amach agus bhuail sé chomh ard ach bhuail sé go cruinn é le cumhacht agus an bhearna laghdaithe go chúig chúilín. Bhfuil Liatroim in ann aiséirí a dhéanamh anseo? Cé mhéad am cúitimh gortaithe? Agus, bhuel, leaids Liatroma, lucht bainistíochta Liatroma ag goimh ar an réiteoir go mbeadh cúpla nóiméad sa mbreis, Brendan McGuckian. Ní dóigh liom go bhfuil Maurice Sheridan ag iarraidh cúpla nóiméad sa mbreis mar tá Liatroim théis tíocht ar ais agus b'fhéidir go mbeadh cúpla seans eile acu. Amach go lár na páirce, déanta go hálainn ansin ag Conor Reid i lár na páirce agus anois tá seans agus spás ag Maigh Eo. Bhfuil siad in ann cúilín eile? Beidh 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe againn. Frank Irwin, Heneghan, Thornton. Chríochnódh cinnte scór amháin eile seo do Mhaigh Eo. Thornton ag breathnú chun cinn. Feiceann sé Conor Reid gan deifir ar Mhaigh Eo. Choinnigh siad seilbh na peile feadh 3 nóiméad an tseachtain seo caite i gcoinne na Gaillimhe ach tá siad chúig chúilín chun cinn. B'fhéidir go mbeadh sé níos fearr as b'fhéidir scór a oibriú. Tom O'Flaherty. Liatroim anois ag iarraidh an pheil sin a fháil ar ais ach tá sé deacair mar tá siad ag iarraidh cuid de na himreoirí a choinneáil chun tosaigh. Irwin ag casadh ag O'Flaherty. O'Flaherty gan duine ná deoraí thimpeall air. Flaherty. Ar ais chomh fada anois le Seán Moran. Ar ais chomh fada leis an gcúl báire Brian O'Flaherty. Agus gan aon dainséar go dtí seo. Sí faighte ar ais anois ag Liatroim. Ní atá anois agus é faighte ar ais acu. Anois tá seans acu. Bhfuil siad in ann a dhul chun cinn? Jack Casey. Fágann sé chomh fada le Conor Quinn a fuair cúl cúpla nóiméad ó shin. An bhfuil Liatroim in ann cúl a aimsiú anseo? Faighte ag Paul Moran. Breathnaíonn sé chun cinn, sin cic pas deas, d'thóg siad a marc, ní thógtha, faighte, bhuel leath-choinnigh sé ach bhí an t-ádh leis agus an réiteoir Roche Gaisleán neart ar aghaidh mar nach raibh marc tógtha aige Conor Quinn, é sin dainséarach, i mbéal an chúil, tagann an cúl báire amach, bhfuil Curley in ann í sin a aimsiú, tá sé in ann í a phiocadh suas, faoi bhrú an t-am sin ag McHugh, siar théann sé, tá Singleton ag iarraidh cúnamh a thabhairt dó ach deá-chosaint déanta ansin ag Bob Tuohy agus í faighte ar ais ag Maigh Eo, ar chaith sé ar ais é faighte ag Singleton, Cian Singleton, a dúirt sé rothar aonair, tiocfaidh. Casann sé siar. Caithfidh siad cúl a oibriú. Imreoirí taobh istigh. Faighte anseo ag Eoin McLaughlin. Eoin McLaughlin an cúilín a aimsiú. Bhfuil sí cruinn? Tá sí thar an trasnán ag Eoin McLaughlin. Cheithre chúilín idir na foirne agus an bhfuil am ag Liatroim theacht ar ais? Bhuel, chaithfeá a bheith tógtha leis an gcroí atá spáinte ag Liatroim mar bhí contae Mhaigh Eo, bhuel, bhí siad i bhfad chun cinn le cúpla nóiméad fágtha ach an bhearna sin laghdú go cheithre chúilín agus cic deas ag Eoin McLaughlin. Brian O'Flaherty anois, bhuel, O'Flaherty ag cuartú liathróid. Agus ceann aige, ach an bealach fada tógtha aige, caithfidh sé a dhul isteach agus a tí a fháil anois. Agus, bhuel, tá Ronan Hynes ag rá leis, agus lucht leanta Liatroim ag rá leis, deifir a dhéanamh, an bhfuil am acu dhá scór a aimsiú. Caithfidh siad cúl a fháil cinnte agus b'fhéidir cúilín. Ceann amach go lár na páirce, an gcoinneoidh siad isteach é sin. Níor choinnigh Heenan isteach, nó choinnigh sé istigh, níor choinnigh sé an ceann sin istigh agus beidh ionsaí amháin eile cinnte acu. Tá an liathróid ag Michael McKiernan, d'éirigh sé fada, d'éirigh sé trasna an pháirc, an bhfuil Liatroim in ann aiséirí aisteach a dhéanamh anseo? Bhfuil siad in ann an liathróid sin a chur isteach i mbéal an chúil? Clancy isteach chomh fada an t-am seo le McLaughlin, fuair sé cúilín deas. McLaughlin isteach sa spás anseo ag Paul Moran. Paul Moran, caithfidh siad tabhairt faoi na postaí nó tabhairt faoi scór éigin anseo. Ní féidir leo am a chur amú mar teastaíonn dhá scór. Tá siad imithe amach chomh fada leis an líne 45. Tá sé lárnach anois. Seans acu an pheil a chur isteach. Faighte ag McKiernan. McKiernan ag iarraidh casadh ar an gciotóg sin faoi bhrú ag Heneghan. Sin cosaint mhaith déanta ag Heneghan. Heneghan ar chárta buí ach thuig sé go gcaithfeadh sé Liatroim a stopadh. Caithfidh siad an pheil seo a scaoileadh isteach. Siar a théann siad chomh fada le Kieran Clancy. Clancy, tabharfaidh seisean chomh fada le Paul Moran, tá leis féin anseo, Moran, ach caithfidh siad an pheil sin a scaoileadh isteach. Tá triúr agus beirt as Liatroim taobh istigh. Moran, ceann fada, ceann dainséarach. Bhfuil siad in ann cúl a aimsiú as seo? An darna briste. Faighte anseo ag Jamie McGreal. McGreal faoi bhrú. Briste amach ag Singleton. Singleton ag dul síos ar an liathróid. Bhfuil cic saor faighte aige? Níl. Faighte ag McGreal arís. Tá sé ag iarraidh casadh. Bhfuil cic éirice faighte anseo? Tá cic éirice faighte anseo ag Jamie McGreal agus b'fhéidir go bhfeicfeadh muid dráma anseo agus drámaíocht anseo i bPáirc Seán Mac Diarmada. An pheil, bhris sé i mbéal an chúil. Beidh Singleton a chuaigh síos ar an liathróid ar dtús. Faighte ag McGreal. McGreal a dhul chun cinn agus cic éirice a bheas ann. Bhuel, tá dhá cheist. An bhfuil am acu, an bhfuil siad in ann an chic éirice a bhá i na heangaí nó in áit ar bith san eangach agus an mbeidh seans amháin eile ag Liatroim? Tá cheithre chúilín idir na foirne. Trí nóiméad d'am cúitimh gortaithe a luadh. An mbeidh seans eile acu? Feicfidh muid linn. An t-ionadaí a thógfas é seo. Siod é Jack Casey. Fear Naomh Muire. Caithfidh sé an chéad rud a chaithfidh sé a déanamh ná caithfidh sé seo a chur isteach san eangach. Brian O'Flaherty, tuigeann seisean go gcaithfidh sé stopadh. Casey, íseal, Casey báite ag an coirnéal eangaí, cic éirice álainn ar fad ag Liatroim. Níl idir na foirne ach aon chúilín amháin. An mbeidh am acu? Brian O'Flaherty, an dtiocfaidh sé fada nó bhfuil Maigh Eo in ann seilbh na peile a aimsiú? An réiteoir? Jamie McGrail ag cur ceist ar an réiteoir, bhfuil seans amháin eile acu? Ceapaim go mb'fhéidir go mbeadh seans amháin eile acu. Nó bhfuil Maigh Eo in ann a cos a thabhairt leo? Amach go lár na páirce, níl seans amháin eile ag Liatroim agus briseadh croí don fhoireann baile, an t-ádh dearg le Maigh Eo le aon chúilín amháin. An cic éirice sin báite ag Jack Casey. Bhuel, b'fhéidir go mbeidh trua nach bhfuair siad seans amháin eile ach le bheith féaráilte don réiteoir, bhí an t-am istigh, bhí an 3 nóiméad go maith imrithe agus an chic amach tógtha ag Brian O'Flaherty. Briseadh croí ag leaids Liatroma ach níl aon dabht faoi gur 'spáin siad cumas, scil agus croí le theacht ar ais sa dara leath sin. Ach Maigh Eo, bhuel beidh siadsan ag dhul isteach go cluiche ceannais Chúige Chonnacht. Tabharfaidh siad aghaidh ar Shligeach nó Ros Comáin atá ag imirt faoi láthair agus, bhuel, b'fhéidir go mbeadh neart le foghlaim ag Maurice Sheridan ón gcluiche sin ach beidh siad sásta go bhfuil siad sa gcluiche ceannais. Briseadh croí do Liatroma ach tá mé cinnte go bhfeicfidh siad neart de na himreoirí seo i ngeansaí sinsir amach anseo agus taispeántas iontach acu sa mbaile ach Maigh Eo buacach le aon chúilín amháin. An scór deiridh anseo i bPáirc Seán Mac Diarmada, Liatroim 2-9, Maigh Eo 0-16. Sligo 1-12, Roscommon 1-11. Tá Flaherty anseo leis féin. Tá spás ag Flaherty dul chun cinn. D'iarr sé faoi na postaí O'Flaherty ceathracha slat amach. Tá sí sin go hálainn ar fad ag Tom O'Flaherty, fear Achadh Mhóire. Pas a chur isteach sa spás. Tá sin ceann deas anois seans anseo ag Contae Liatroim tabhairt faoi na postaí. Amach ar fad le McKiernan arís. Bhfuil sí sin cruinn ag McKiernan? Sin scór álainn ar fad ag Michael McKiernan na Gaillimhe. Isteach chomh fada le Cian O'Connell. Cian O'Connell ag tabhairt faoi leis an deasóg. Í sin seolta thairis an trasnán. Scór álainn simplí ag Maigh Eo. Pas láimhe cliste amach chomh fada le Donncha McHugh. McHugh ag tabhairt faoi na postaí. McHugh ag breathnú cruinn. Bhfuil sí seolta? Tá sí sin seolta thairis an trasnán agus tosú arís. Seo do Fergal McLaughlin, ceann mór dainséarach i mbéal an chúil. Sí sin thairis an trasnán. Sin scór an lae ag McLaughlin, Fergal McLaughlin. A fear Sam Callan, fear Williams, t-uafás seilbhe do Mhaigh Eo. Fós ag imeacht Callan. Tá fear taobh istigh dhó. Tá Thornton taobh istigh dhó. Ní thabharann sé an pas. Cuireann sé thar an trasnán agus í seolta thairis an trasnán. D'iarr sé faoi chúl. Tá fear taobh leis. Taobh leis. Agus sin é fear lár páirce Frank Irwin. Frank Irwin thar an trasnán. Scór álainn ansin. Heenan b'fhéidir ag iarraidh an pheil a fháil ar ais. Jamie McGrail ach arís preabann sí amach as a lámha faighte ag McKiernan. McKiernan an dara cúilín a aimsiú. McKiernan lena chiotóg agus í faighte agus bhfuil ionadaí. Senan fós ag imeacht ar an slua. B'fhéidir go bhfuil leathsheans ar chúl aige. Tugann sé pas cliste ar an a dhul thimpeall sa gcoirnéal agus í sin seolta thairis an trasnán agus sin é ionadaí atá ag Liatroim atá díreach tagtha Flaherty faoi na postaí. Ní thabharfaidh sé liathróid trasna chomh fada le Tracey arís. Heenan. Heenan leis an gciotóg. Cuireann sé thairis an trasnán. Cífeá nach gcuirfeadh mar tá sé chomh cruinn le rud ar bith. Leis ar ais ag Maigh Eo ansin ó Conor, cic amach Conor Flood. Bhfuil seans anseo ar chúl ag Maigh Eo? Tá seans acu. Bhfuil marc tógtha? Níl marc tógtha agus í seolta thairis an trasnán. Agus an tríú cúilín díreach isteach i mbéal an chúil. Preabadh sí, preabadh sí amach anseo chomh fada Jack Casey. Jack Casey go hard. Bhfuil Jack Casey in ann í a chur thairis an trasnán? Tá sí thairis an trasnán. Jack Casey an t-ionadaí. Clancy. Kieran Clancy dul chun cinn. Faighte ag Paul Moran. Agus í sin seolta. Sin cúilín álainn ag Contae Liatroim agus í seolta thairis an trasnán. Suas a chuid lámh agus a ghrún ceann sin. Dylan Thornton dul chun cinn. Seans ag Dylan faoi tabhairt faoi na postaí. Bhfuil freagra deas ag Maigh Eo anseo ag Dylan Thornton. Tá sí sin seolta thairis an trasnán. Dainséarach i mbéal i mbéal an chúil. Faighte an t-am seo ag Paul Moran. Paul Moran trasna an chúil. Bhfuil sí cúl anseo ag Liatroim? Tá cúl acu agus í faighte ag Conor Quinn. Russia. Caithfidh siad cúl a oibriú. Imreoirí taobh istigh. Faighte anseo ag Eoin McLaughlin. Bhfuil Eoin McLaughlin an cúilín a aimsiú? Bhfuil sí cruinn? Tá sí thar an trasnán ag Eoin McLaughlin. Cheithre chúilín. Caithfidh sé seo a chur isteach san eangach. Brian O'Flaherty. Tuigeann seisean go gcaithfidh sé stopadh. Casey. Íseal. Casey báite ag an coirnéal theangaidh. Cic éirice álainn ar fad ag.